א גוט מארגן, מאנטאג פרשת נשא proper, נשא דעם בית דעם צווייטן, האבן זייער אסאך מענטשן, נעכטן בין איך געוואר געווארן וויפיל מענטשן הערן טאקע צו דעם שיעור, די phone האט נישט אויפגעהערט צו קלינגען, text messages, email messages, טענות און מענות, היתכן ס'איז נישט דא קיין שיעור היינט? און דאס אז מ'האט ארויסגעשיקט אויף די גרופע פון טויזענטער צוהערער אז מ'קען אויסהערן דעם זונטאג נשא שיעור פון פאריגע וואך, דער עולם האט עס נישט געוואלט אננעמען. מאנכע האבן געזאגט שוין, חזרה, חזרה. הגם ס'איז געווען די גאנצע שיעור פון נשא א', מענטשן זענען געווען זייער זייער צוטראגן, זיי האבן פאראויס געקוקט אויף צו האבן א געהעריגן זונטאג נשא. איך בעט איבער דעם עולם, ס'איז אזוי אויסגעקומען, איך בין נישט געווען דא local אויף יום טוב, און איך בין געקומען צו פארן אזוי, האב איך שוין געהייסן פאר שימי זאל עס ארויסשיקן אזוי, ווייל ס'שטייט דאך דארטן ווי נישט ווי די גאנצע שיעור פון א' נשא, ביי די עולם געווען זייער צוטראגן, ווייל מילא די די חק פונעם טאג, okay, קען מען איבער'חזר'ן, אבער די סחורה, וואס טוט מען מיט די סחורה? דאס קען מען נישט איבער'חזר'ן. האב איך קודם כל וויל איך מיך איבערבעטן מיט יעדן איינעם, און נאכדעם וויל איך זאגן א שכוח פאר יעדן איינעם, עס האט מיך געגעבן א מורא'דיגע חיזוק דאס, ווייל יעדעס צייט ווייס איך, איך זע טאקע numbers טאקע מענטשן הערן צו, אבער מ'קען זיך נישט וויסן, איינער האט מיך אמאל געגעבן אזא קלאפ אראפ זאגן, נע די אלע views מענטשן געבן א צינד אן מער די ערשטע פינף מינוט און פוצט מען אפ, ווייל ס'איז נישט אמת, ווייל מ'קען זען אויף געוויסע platforms קען מען אריינקוקן מ'זעט דארטן אז בערך 46 percent פון די מענטשן הערן אויס די גאנצע שיעור. דאס מיינט אפילו נאר האלב פון די מענטשן הערן צו די גאנצע שיעור איז עס שוין ברוך השם א ציבור אידן וואס לערנען תורה. מענטשן האבן געזאגט אז דעם שבועות האבן זיי געהאט א עקסטערן טעם אין דעם יום טוב. סיי אינעם תיקון ליל שבועות, סיי אינעם אקדמות, סיי אינעם רות, און סיי אינעם דאווענען, דעם אהבה רבה. איך זאג דיר, איך האב באקומען אזויפיל אין דעם איין טאג פון ווען ס'איז אריבערגעגאנגען דעם יום טוב, מוצאי יום טוב האב איך שוין באקומען מענטשן, פאר יום טוב האבן מענטשן מיר גערופן זאגן זיי גייען צו צום יום טוב אנדערש, און I feel very humbled about it, thank you very much. אויך וויל איך זאגן פארן עולם, מענטשן האבן מיך געפרעגט, לעצטנס הער איך שוין נישט קיין sponsors, יא עס איז אמת, זיי האבן נישט געהעריג נאכגעגאנגען, מענטשן האבן געבעטן, זיי האבן נישט געהעריג נאכגעגאנגען, ס'איז געווען א שטיקל אזא סראשלעס דא, ברוך השם אבער, ס'איז דא פרישע טויגליכע, און עס הייבט זיך אן א נייע זמן יעצט, ס'איז שוין נאך שבועות, ס'איז אסרו חג שבועות, ס'איז מצה, ס'איז חול המועד שבועות, לויט די גמרא וואס זאגט אז ס'איז דא תשלומין אין שבועות אויך די זיבן טעג, so בעצם איז דא דא אויך א שטיקל חול המועד יעצט, און איינער זאגט מיך א מורא'דיגע זאך, פארוואס נשא, יא ווען ס'פאלט אויס אזוי ווי דאס יאר, ליינט מען, וויפיל מאל ליינט מען נשא? זיבן מאל. מען ליינט זיבן מאל נשא, קעגן די שבע ברכות, קעגן די זיבן מילואים, קעגן די זיבן תשלומים, קעגן די די שבעת ימי המשתה, ס'איז דאך א חתונה, יא שבועות איז א חתונה, סאיז דא זיבן מאל וואס מען ליינט נשא, שבת ביי מנחה פאריגע וואך, מאנטאג, דאנערשטאג, איז שוין דריי מאל, שבת שבת ביי מנחה נאכאמאל, און נאכדעם מאנטאג היינט און דאנערשטאג, און נאכדעם קומט שבת, איז שוין די זיבעטע די לעצטע שבע ברכות, ס'איז א גרויסע שמחה. so, ממילא איז איין גרויסע יום טוב דעם נשא, און נשא איז א לאנגע פרשה, און טאקע איך האב געמאכט דא א אייגענע סדר, דא גייט עס, מ'גייט ערשט מאל לערנען יעצט עכט חק לרבי יואל. ס'איז מיין אייגענע סדר דא, אזוי ווי פאר יארן, פאריגע וואך האבן מיר שוין געלערנט די חומשים, חומש נביא, כתובים, אשת חיל, מיט אביסל פון די משניות. היינט גייט מען אנהייבן פון וואו צו מען האט געענדיגט פאריגעס מאל. מען גייט אנהייבן נשא לליל שישי, און מען גייט לערנען פיר פסוקים אזוי ווי די סדר פון מאנטאג איז. און אזוי גייט מען continue ען ביז ליל שישי, און ליל שישי גייט מען גיין ווייטער צוריק זיך אריין שמוגלען. ליל שישי גייט נאך אלץ זיין אביסל אפגערוקט, אבער נאכדעם גייט מען שוין זיך אריינרוקן, און ערב שבת וועט מען מאכן השלמת הפרשה, ס'איז א לאנגע פרשה, so ס'וועט מ'וועט שוין זען דעמאלטס, עס צוריק קומען דעמאלטס וועט מען זען וויאזוי מ'גייט מאכן א וועג וויאזוי ס'וועט נישט נעמען אזוי לאנג. און יעצט האב איך געוואלט נאך א זאך זאגן, איך האב באקומען א בריוו, איך האלט עס מיט מיר אין טאש, און פאריגע וואך נשא א' טאקע, האב איך גערעדט וועגן נשא בני גרשום, קינדער פון גע'גט'ע עלטערן, און ס'האט זייער אסאך מענטשן האבן מיך גערופן, ס'האט זיך געגעבן א געוואלדיגע חיזוק דאס. אזוי איז עס, אמאל א מענטש האט א קאמפלעקס, מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט, און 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 ממילא, דו ביסט גארנישט ווייניגער, פארקערט, אין א way ביסטו נאך סאך מער, און דו ביסט נישט קיין, איך בעט ענק, ווערטס מיר נישט jealous, קיינער זאל נישט ווערן jealous, ס'איז נישט א גרינגע דורכגאנג, אבער ס'איז א, ס'איז, ס'איז א, if you go through to the end of it, if you, אויב דו האסט נישט מורא און דו ווערסט נישט פארפאלן, און אז דו גייסט כאפסט אן, you go to the end line, קומסטו ארויס א געווינער שאין כדמותו. ס'איז א מורא'דיגע געווינס דאס. ס'טייטש צו זאגן, מ'האט דיך געגעבן א challenge וואס איז נישט דיין fault, אמאל א מענטש גייט אדורך א challenge וואס אליינס האט ער messed up, און ער גייט אדורך גייט דורך א challenge, איז אויך ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, אבער listen, האסט געדארפט וואטשן, האסט נישט געוואטשט, און מיט דעם אלעם, ער fight עס דורך, ער קומט ארויס שטארק, גאר שטארק. באט דא איז א זאך וואס איז, ס'איז נישט קיין, it's not your fault. ביסט א, ביסט, ביסט plain און simple אזוי געדארפט צו זיין, ביסט אראפגעקומען אויף דער וועלט, ס'האט געדארפט זיין מיט דעם טאטע, מיט דעם מאמע, און די טאטע און מאמע האבן זיך נישט אויסגעקומען ווייטער פאר whatever reason ס'איז, דאס איז זייער זאך וואס זיי האבן געמעגט טון, זיי האבן געדארפט טון, און דאס איז אזוי איז עס, די אייבערשטער האט עס אזוי באשאפן, אבער יעצט דארפסטו נישט ליידן פון דעם, דו ביסט נישט קיין יתום, דו האסט א טאטע, דו האסט א מאמע, און זיי ביידע האבן דיך זייער שטארק ליב, און זיי דאווענען אלעמאל, און ווען זיי דאווענען ערב תפילת השל"ה, איינער האט מיך געזאגט אז ער האט נישט קיין, ער האט נישט געזעהט נישט זיינע קינדער, און ער האט געזאגט די תפילת השל"ה, ער האט אזוי געוויינט, ער האט געזאגט הלוואי מיינע קינדער זאלן כאטשיג וויסן וויפיל איך האב געדאווענט פאר זיי, זיי ווייסן אפילו נישט, זיי מיינען איך האב זיי נישט ליב, זאלן כאטשיג וויסן וויפיל איך דאווען פאר זיי. און זייט דעמאלט זאגט ער אפאר מאל א טאג הערט ער עס אויס אין די קאר, ער הערט עס איבער און ער זאגט מיט מיט דעם דעם תפילת השל"ה, און ער ער איז מתפלל פאר די קינדער אייביג. so מען קען קיינמאל נישט וויסן אז אמאל א קינד פון גע'גט'ע עלטערן גייען דורך א certain hardship און זיי האבן באקומען מיט א שטארקע כח, ס'איז אלץ די תפילות פון דיין טאטע אדער פון דיין מאמע וואס זיי האבן יעצט געבעטן פאר דיך, זיי דאווענען יעצט פאר דיך. דאס איז א בריוו וואס איך האב באקומען דא, איך האב באקומען אין מיין אין מיין אין מיין post box. לכבוד ר' יואל. ערשטנס א ריזיגע יישר כח פאר די שיעורים, איך האב זייער הנאה יעדן טאג באזונדער. צווייטנס מיינע עלטערן זענען גע'גט און איך האב שוין נישט געזען מיין טאטע פאר בערך 12 יאר. דעריבער געבט עס מיר חיזוק פשוט צו הערן אייערע שיעורים. היינט זונטאג פרשת נשא ווען איך בין אהיימגעקומען האב איך געשפירט ווי קיינער דארף מיך נישט האבן. און אזוי ווי יעדן טאג האב איך צוגעהערט דיין שיעור, און איר האט דארט געזאגט אז בני גרשון קען אויך מיינען קינדער פון גע'גט'ע עלטערן, און די חיזוק וואס דו האסט געגעבן דארטן, פון דעמאלטס האט מיין צוקלאפטע mood אוועקגעגאנגען, און איך בין געווארן אזוי איבערגענומען אז איך האב באשלאסן דיך צו שרייבן א בריוו, איר זאלט כאטשיג וויסן וואס אייערע ווערטער טוען אויף. איר ווייסט דאך ווי אסאך די ביסל חיזוק מיינט פאר מיר. Wow! איך טראכט אריין די קליינע יואלי ווען איך ווען איך באקום ווען אזא message דעמאלטס. so קליינע יואלי'ס און קליינע מוישי'ס און חנה'לעס און מיידעלע און יונגעלעך און מיידעלעך, עטס זענטס נישט אליינס, עטס זאלטס וויסן אז דער אייבערשטער קוקט אויף ענק זייער זייער חשוב. איך טראכט אז דער באשעפער האט מיך צוגעגרייט די חיזוק אין צייט פון נויט. מיט פיל דאנק, אונטערגעשריבן די נאמען. Thank you פאר די בריוו, איך נעם די בריוו מיט מיט מיר, דאס איז א גרעסערע חיזוק פאר מיך ווי עטס מיינטס. ווייל אסאך מאל א מענטש גייט דורך עפעס אין לעבן, און עס גייט דורך א שטיק צייט אין לעבן, א גוט, פארוואס האב איך געדארפט דאס דורכגיין? פארוואס איך? וואס האב איך? פארוואס איך? פארוואס איך? און ווען די מאמענט דו קענסט נעמען דאס זעלבע וואס ביסט דורכגעגאנגען און מחזק זיין א צווייטן וואס גייט דאס דורך יעצט, דעמאלטס הייבסטו אן צו realize ן פארוואס איך? ווען איך וואלט נישט דאס דורכגעגאנגען וואלט איך געקענט מחזק זיין אזא מענטש? זייער שווער. דארף מחזק זיין. אנטשולדיגסט מיר, איז אמאל דורכגעגאנגען דאס וואס מיינט? האסט מיך אמאל האסט אמאל געדארפט בעטן א צווייטע טאטע זאל דיך אריבערטראגן די גאס ווייל זיך נעמען אין שול ווייל האסט נישט געהאט ווער האסט אמאל געהאט דאס? ניין? so וואס וואס זאגסטו מ'דארף זיך מחזק זיין? ס'איז נישט אזוי גרינג. so נשא את בני גרשון, הייבטס ענק אויף! הייבטס ענק אויף! ער איז נישט צוקלאפט אויפן floor, ער איז העכערן דאך. די highest of the high. Don't, don't feel צוקלאפט, ווייל עטס זענטס נישט באמת, עטס זענטס בכלל נישט אונטן, עטס זענטס אויבן. און עטס זענטס אויף א special פלאץ, ענקער file איז אויף די אייבערשטער'ס טיש. די אייבערשטער טראכט, די אייבערשטער קוקט אויף ענק אייביג, און זאגט okay, אויף אים איז דא א special beautiful זאך וואס גייט אויסוואקסן, און אמאל דארף מען דורכגיין די אקער זייען אין between אז ס'זאל וואקסן עפעס גוט. אז א plain ע פעלד וואס פאלט ארויף א seed אויף דעם קען עס וואקסן אדער קען עס נישט וואקסן. אויב מען אקערט עס גוט אויף און מען זייט עס גוט אויף, און מען ברענגט נאך אקסן זאלן דארטן אקערן נאך מער, אמאל דארף מען זאגן שכוח פאר די אקסן, שכוח אקסעלעך פארן איינאקערן און איינזייען, אזוי קען זיין אז וועגן דעם קומט ארויס אזא beautiful results. מען דארף אבער זיין שטארק, מען טאר נישט אויפגעבן, מען טאר נישט פילן אז כ'קען נישט מער, קיינער האט מיך נישט ליב, עה! לאך דיך אפ, די אלעס איז סתם boogeymans וואס קומען אריין אין מח, און ס'איז נישט קיין אמת'ע boogeyman, ס'איז א story וואס ווערט אליינס אויפגעמאכט, ס'איז נישט קיין עכטע story. וועסטו זען ווען מען וואקסט אויף און מען הייבט אן צו וואקסן אונטער, און מען הייבט אן צו realize ן וויפיל וויפיל טובות זענען געווען, וויפיל beautiful זאכן. כ'האב דעם שבועות אזויפיל זאכן צוזאמגעהערט, איך קען איך קען רעדן מסתמא ביז ראש השנה און פארציילן מעשות וויפיל כ'האב צוזאמגעהערט. איינער האט מיך געזאגט זייער א וויכטיגע זאך, ווען ס'קומט אונטער א מעשה, ווער האט מיך עס געזאגט דאס? קלמי שווארץ מיין איך. טו מיר א טובה זאגט ער מיך, ווען ס'קומט אונטער א מעשה זאג נישט מ'האט דאך איינער פארציילט, פארצייל עס דעמאלטס, ס'גייט מיך נישט אן, קום מיר נישט שפעטער מיט מעשות אהין און אהער. sorry איך ממש יעצט אזוי צעריסן איך האב פארציילט א מעשה, אבער עס איז א לאנגע מעשה, עס לאז איך פאר א אנדערעס מאל, plain ווייל איך וויל צוקומען צו דאס. sorry sorry but קאמי איז גערעכט ווייסט? איך אליינס בין איך יעצט נייגעריג אפשר זאל איך עס יא פארציילן. אבער וואס זאל איך טון איך מוז דאך עס איז דאך נושא עס איז א נושא תורה נו. okay לאמיר, ס'איז נישט קיין לאנגע דאס but לאמיר עס קודם לערנען און איך האב דאך א נייע מנהג די סחורה אין די תורה מענטשן האבן מורא'דיג הנאה אה! איינער האט אריינגעשיקט אז דאס איז נישט מיין אויפטו דאס. ווער האט עס אריינגעשריבן? איינער האט אריינגעשריבן אז אז דא האב איך א צעטל אזוי שטייט וואס האט ער אריינגעמישט דא? ווי האסטו עס געשיקט? וועלכע page האסטו עס געשיקט? האסט געשיקט פערזענליך צו מיר? אה דא. פון ווי ברענגט ער עס? פון מאירי? אה ניין. שטייט אזוי דא. גם כשהיו החכמים דורשים בענינים הלכתיים, ס'איז א בריטישע ווארט הלכתיים, ניין? נאך הא? אפאר בריטישע ווערטער. ס'איז אפאר בריטישע ווערטער דא, okay, איך וועל זאגן אויף לשון קודש. ווען די חכמים האבן געדרשנט אין הלכה'שע ענינים, היו פותחים תחילה בדברי אגדה השייכים לענין הנלמד, שיינע סחורה געזאגט קודם, ואף בהמשך דבריהם אין די אין די אין די המשכה פון די ווערטער האבן זיך פארצויגן אריין, היו מערבין לפעמים האבן זיי אריינגעמישט אויך אינעווייניג דברי אגדה, וואס ער רופט אן דברי אגדה איך רוף עס אן סחורה, כדי למשוך את לבבם אז ס'זאל ציען די הערצער של אנשים ועמי הארץ, אזוי זאגט ער, איך זאג אפילו פאר plain ע מענטשן היינטיגע צייטן, מ'האט הנאה, מ'וויל לערנען, וויל איך דאס, שהיו באים זענען געקומען אף הם לשמוע את הדרשה, זיי האבן אויך מיטגעהאלטן, זיי האבן אויך געהאט באקומען די link, האבן זיי אויך געוואלט מיטהאלטן, און ס'ווערט אסאך מאל ווערטער, לשון קודש אראמישע ווערטער, מ'הייבט אן צו ווערן אזוי ווי, איך ווייס נישט וואס דאס איז, האט מען צוריק אריינגעשמוגלט די גאנצע צייט, so איך גיי דאס אויך טון ווייטער. מסכת שבת. מסכת שבת, וועלכע דף? דף למד. לחיים טובים ושלום. מ'קען נאך שוין מאכן א ברכה היינט. מ'מעג ענטפערן אמן דורך א קעמרע? נישט עכט. so ענטפערט זיך אמן. so אבער דא קען מען יא ענטפערן, יא? און האטס אין זין אלע מיט דעם הויכן אמן, אז די אלע וואס האבן געוואלט ענטפערן אמן, ס'זאל זיין זייער זכות אויכעט. יא? סברי מרנן, אוי חתום. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אה, היינט איז די יארצייט פון רבי אביגדור קארו. האסט אמאל געהערט פון רבי אביגדור קארו? עפעס פון רבי יוסף קארו? קען זיין. ער איז געווען אין די fourteen hundreds, ער איז אוועק תצ"ט. יא? ניין תק"ט. ניין. fourteen hundreds. fourteen hundreds. 600 יאר צוריק. 600 יאר צוריק איז fourteen hundred? יא. יא. קענסט דיך פארשטעלן? ער ליגט אין פראג. אין פראג איז דא א אלטע בית החיים וואס די וויאזוי? ת"ש איז 700. אה, ת"ק. קיף, plain. ת"ק. נישט ת"ק, קיף. אה, קיף צדיק ט'. קיף צדיק ט'. אה, דאס מאכט sense. קיף צדיק ט', דאס איז עס, יא. ער איז אוועק קיף צדיק ט', ר' אביגדור קארו, ער ליגט אין די אלטע בית החיים אין פראג. ביסט אמאל געווען אין בית החיים אין פראג? ס'איז זייער אינטערעסאנט. ס'איז א קליינע בית החיים, און זיי זאגן ס'איז דא 100,000 אדער מער קברים דארט. וויאזוי קען זיין? עס קוקן גוט צו זען, די מצבות זענען אפאר inches apart איינער פונעם צווייטן. ווי אזוי? די מושל, דער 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 געוועלטיגער פון פראג אין יענע צייטן, האבן געזאגט פאר די אידן, עטס קענטס האבן די plot אין ענקער געטא, דא קענט עטס באגראבן, האבן זיי געזאגט, אונז האבן ס'איז א גרויסע קהילה דא, גייט מיך נישט אן, דא קענט עטס באגראבן מער נישט. האבן די אידן דעמאלטס געטון א מורא'דיגע מורא'דיגע עצה, זיי האבן געזאגט די חברה קדישא, אנשטאט צו אראפגראבן זעקס פיס פאר איין נפטר, האט מען אראפגעגראבן זייער זייער טיף, און מען האט געלייגט שטאק, און מען האט געלייגט איין איינס אויף דעם, אונטער די ערד, געלייגט איינס אין די ערד איינס, מען האט אראפגעלייגט זאמד, און נאכדעם געלייגט א איין מצבה'לע אין די זייט אזוי, און נאכדעם ווען ס'איז געווען נאך אוועק, האט מען אראפגענומען דעם מצבה, מען האט אראפגעלייגט נאך א נפטר, געלייגט א צווייטע מצבה, און אזוי אז ס'ליגט אויף איין plot זעקס מצבות. אזוי טאק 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 טאק, און דארטן אזוי ליגט מען שורות ארויף, דארטן איז דא דארטן 12 שורות מיין איך, ווייס זעקס שורות, ניין 12 שורות איז א גט. איך ווייס נישט וויפיל שורות זענען דא דארטן. 11. 11 שורות, שוין. ס'איז דא שורות דארטן, ס'איז דא מצבות איבעראל. היינטיגע צייטן זעט מען אפילו אין די אין די אין די ווענט, אין די חומות איז אריינגעלייגט מצבות דארטן. צי ס'איז ווייל ס'איז געליגן דארטן און ס'איז אראפגעפאלן, מ'האט עס אריינגעלייגט דארטן. צו איז זאגן אז די נאציס האבן עס גענוצט שוין דארטן, whatever ס'איז געווען, but די נאציס פלעגן נעמען די מצבות און געמאכט פאר rail פאר roadways, אז די tanks זאלן קענען פארן האבן זיי געלייגט אזעלכע ס'איז געווען גרויסע מצבות, פלעגט זיי עס ליידער נוצן פאר דעם. אבער די די בית החיים איז זייער אינטערעסאנט, דער רבי אביגדור קארו איז געווען א פייטן, ער איז געווען א א גרויסע אסאך זאכן דארטן, ער ליגט דארטן, נישט ווייט פון די מהרל. קוף ריש אלף. ער ליגט לעבן די נישט ווייט פון די מהרל, די כלי יקר ליגט דארטן, גרויסע צדיקים אין פראג, פראג איז דאך געווען א עיר ואם בישראל. שוין, וויפיל מינוט האלט מען שוין? 15 און האלב. okay, מען מוז אריינשמוגלען אינמיטן אויכעט. so לאמיר אריינגיין יעצט צוריק, מען גייט לערנען קודם די חומש, רבותי, חק לר' יואל היינט איז די סדר וואס אונז האבן יעצט מסדר געווען לכבוד די צוויי פרשות, און מען גייט אנהייבן נשא, קאפיטל ד', פסוק מ ז, מען גייט לערנען פיר פסוקים, מ ז, מ ח, מ ט, און פסוק א' פון מ פון פון ה', פון פרק ה'. so זאגט די הייליגע תורה, און דאס איז ווער ס'זוכט עס יעצט אינעווייניג, ס'איז דאס ווערט געדרוקט אין די ליל שישי פון נשא. מבן שלושים שנה ומעלה פון דרייסיג יאר און העכער, ועד בן חמישים שנה ביז פופציג יאר, כל הבא, אלע זענען געקומען לעבוד עבודת עבודה, עבודת עבודה איז א ספר פון טאהשער רבי, ווער ס'האט שוין אמאל אריינגעקוקט דארט, מורא'דיג הנאה האבן, ס'איז אויף אידיש געשריבן, און שיינע מעשות, שיינע מורא'דיגע התעוררות פאר עבודת השם פאר היינטיגע צייטן, אז מענטשן זאלן קענען relate ן צו דעם, ס'איז זייער הייליג. לעבוד עבודת עבודה, צו ארבעטן די ארבעט פון א ארבעט, דאס מיינט צו זאגן דא ארבעט מען עבודת עבודה מיינט מען צו זאגן צו צו זינגען מיט מיט די כלי זמר און מיט די מויל בשעת די כהנים זענען מקריב די קרבנות. קענסט זיך פארשטעלן זעט מען פון דעם אז ווען מען זינגט שבת'דיגע זמירות און ווען מען זינגט שיר של יום, איז געווען עבודה, עבודת עבודה. זינגען. so עס קען זיין זינגען אזוי ווי ס'איז דא די סאטמאר רבי האט גערעדט וועגן דעם אז ביי די היינטיגע חתונות און איך fully agree מיט אים by the way. איך fully agree מיט אים עס איז ווערט dubstep לעצטנס. עס איז ממש אמאליגע צייטן געדענק איך ווען ס'איז געווען די חתונה songs און ס'איז אריינגעקומען און ס'איז געווען אביסל blushing אבער מ'האט נאך געקענט כאטשיג טאנצן מיט דעם ס'איז נאך געווען א beat וואס מ'האט נאך געקענט לייגן א האנט איין פיס ארויף און איין פיס אראפ. יעצט איז געווארן אזא מין דער dubstep, בום פ פ פ פ פ פ בום, מען שאקלט זיך מיטן קאפ אראפ אזוי, עס איז ממש, אפילו די געפילטע פיש blush ט, איך ווייס נישט, I mean איך האב נישט גארנישט קעגן טאמער בחורים ווילן זיך אויסגעבן איין ליל שישי און מען געבט זיך א צעווארף ערגעץ אמאל און מען נעמט זיך שפרינגען און טאנצן, איך הער, עס איז גוט זיך אויסגעבן, אבער ביי חתונה דאס, I don't know, איך פיל, אדער בין איך old school געווארן, קען זיין איך בין דורכגעגאנגען די עידזש יעצט, I don't know, איך פלעג עס מאכן אלס א joke אמאל, די כאפסט נישט, ס'איז געווען איינע פון מיינע material אמאל, אין די תש"נ און די ס' האב איך געזאגט אז היינט זינגט מען אמאליגע ניגונים, אוי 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 בעלז, אלטע ניגון, א יארן ארום וועט מען רינגן אוי אוי געצעלע מיט געלט, דאס איז אן אלטע ניגון אמאל, און די נייע חתונה ניגונים וועט זאגן ברוך הבא דער רבי שליט א איז אנגעקומען, וואס איז מין, דא האלט מען שוין יעצט דא, איך זע אסאך מאל ביי חתונות וואס דער dubstep דער DJ ארבעט שוין דעמאלטס, און דער רבי קומט דעמאלטס אריין טאנצן, מען קען שוין נישט יעצט טוישן, so דער רבי וויל דאך טאנצן, ווייסט איך ער האט דאך זייער נאנט מיט די מחותן, so ער הייבט צו טאנצן, און ער טאנצט ער walk ט ארויף און אראפ, ס'שטימט עפעס נישט געהעריג, ס'קלאפט זיך אנדערש. I don't know, call me, call me פאנאטיש, call me crazy, call me old, call me איבער מוחל עבירות, I don't know, עס match ט נישט געהעריג. ס'איז plain ס' match ט נישט, אזוי ווי ביי ביי יארצייט סעודה גייסט זיך יעצט נעמען שפילן הארא? ס'קומט נישט צוזאמען. ס'איז plain ביי יארצייט סעודה קען מען ניגונים, זיי קענען זינגען ניגונים, ס'דא שיינע ווארעמע ניגונים, מ'קען זינגען א ניגון וואס וואס דער נפטר האט הנאה געהאט פון די משפחה, ס'איז דא אזא זאך, מ'דארף קענען match ן, אבער ביי א חתונה, I don't know. איך בין wrong? וואס זאגט איר? עטס זענט דאך יא youngsters. איך בין גערעכט, אמת? 100%. זעסטו? די יונגע חברה agree ען מיט מיך. אייז פאר דעם און ס'איז דא אייז פאר דעם. מ'וויל מאכן א after party! נאך די שבע ברכות האט זיך געענדיגט. כ'ווייס אויך נישט אמת, ס'איז שנה ראשונה. געב עס, I don't know. און again, דער dubstep אליינס איז שוין גענוג קוקו, but עס אריינווארפן אין א חתונה? ס'איז נישט musical אפילו. א rap איז מער musical. rap האט כאטשיג גראמען, ס'האט עפעס, ס'איז א beat, ס'האט עפעס, דאס דארף זיך plain אזוי אזוי צורייסן דיינע אויערן אראפ ווארפן, מיין אויערן בלוטן ווען איך הער עס. יא, איך ווער היי, מיין אויערן ווערן הייזעריג פון דעם. פו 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 פו. Okay. און בארט לוסע שנעלע לעילה. אפשר ווייל איך בין שוין העכער פון די 30 אונטער די 50, אפשר דאס איז די עידזש, okay? ווייל בר חמשן שנען, כל עושה די מפלח פלחן פלחונה, פלחן מטל ומשכן זמנה. ויפי כדיים, שמונת אלפים. אה, האט שוין מוחה געווען. וואס איז? גארנישט, איך מעג מוחה זיין אמאל. זיי מוחה זיין. ויפי כדיים, שמונת אלפים, דאס איך האב געהערט פון סאטמאר רבי ווען ער האט געזאגט, בין איך געגאנגען, אזוי ווי דו זאגסט יעצט, 100% גערעכט. ווייסט, איך האב געמיינט איך בין די youngster, יעצט זע איך די youngsters האלטן אויך ווי איך. ויפי כדיים, שמונת אלפים וחמש מאות ושמונים. ואמן ירניון, תמניה אלפין, וחמש מאות וסמנן. על פי השם, פקד אותם. לויט דעם אנזאג פונעם אייבערשטן האט ער זיי געציילט ביד משה, דורך משה, איש איש, יעדער מענטש על עבודתו אויף זיין ארבעט, ועל משאו אויף זיין לאסט צו טראגן און פקידיו און זיינע געציילטע, אשר ציווה השם את משה, וואס דער אייבערשטער האט באפוילן פאר משה, על מימרת השם מנה ישם בידי בידי משה, גבר גבר על פחונה ועל מטילה מניונה פקד השם את משה. יעצט גייט מען אריין אין קאפיטל ה', אין א מורא'דיגע פסוק, די פסוק זאגט אזוי, וידבר ה' האט דער אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה לאמור אזוי צו זאגן, וואס האט ער געזאגט, וואס האט ער געזאגט? קום צוריק מארגן, וימל ה' אל משה לאמור. זאג מיר יעצט, גייען מיר צוריק גיין יעצט צו נשא יום שני, נישט די נביאים, נביא איז זייער שיין, הערטס אויס די פאריגע וואכיגע נביא, מען רעדט וועגן שמשון הגיבור, וויאזוי זיינע עלטערן האבן נישט געהאט קיין קינדער, און וויאזוי מען לערנט דארטן אויך about communication, ווען איינער קומט צו צו דיך און approach ט דיך מיט עפעס, א זאך וואס איז sound suspicious, גיי discuss עס מיט דיין ווייב, אדער פארקערט, ווען איינער קומט צו צו א פרוי און הייבט אן צו זאגן זאכן, שיקט אריין א DM, discuss עס מיט דיין מאן גלייך, דאס גייט avoid ן אלע issues נאכדעם. ערשט communication, אז דו communicate סט, דעמאלטס זעט מען, קוק אן דורך דעם, דורך די communication וואס איז געשען, אז זיי האבן זוכה געווען צו א קינד וואס איז געווען פון די גרעסטע שופטים און די שטערקסטע אידן אין כלל ישראל, שמשון הגיבור. הגיבור! איז אריין געגאנגען דארט ביי די פלישתים און געמאכט סדר. אונז קען מען האבן היינט א שמשון הגיבור? שוין, so זעט מען דארט אין די story. דאס איז מיר אריין נביא. דא א קבר לעבן בית שמש. וואס? לעבן. יא יא, דארטן איז אין שבט דן, יענע געגנט. שמשון הגיבור'ס קבר. ס'דא אויך דן, דן אליינס ליגט דארטן. נאר דא אין כתובים האט מען געלערנט וויאזוי זי ענדיגט צו די מוסר פון די מאמע און גלייך הייבט אן מיט אשת חיל, זאגן מאמי, שכוח פארן מיך מוסר געבן, I'm only, I am only myself because of you, דאס זאגט מען פאר די מאמע, מאמי האסט מיך אויפגעוועקט פארטאגס, האסט מיך האסט מיך האסט מיך אנגעשריגן ווען ווען you called me out when you had to call me out, that's why I'm who I am right now, thank you מאמי. און ער האט געמאכט א beautiful ניגון וואס אונז זינגען מיר יעדן פרייטאג צו נאכט, יעדן. אוי, ווי גייטס נאר? איה מי ימצא ברחוק ממני מרע פתח בב לייב בעלם לא יחסר. מארגן גייט מען זינגען ווייטער די ניגון. דאס איז דאס איז כתובים פון משלי. און יעצט האבן מיר אונז אנגעהויבן די משנה פון פסחים, און דאס האבן געדינט לעילוי נשמת חי בלימא בת מיכל אידה. איך האב דעמאלטס געמאכט א טעות, איך האב געזאגט אז היינט איז די יארצייט, ס'איז נישט געווען די יארצייט, זי איז אוועק ערשט 3 חדשים צוריק, נאר מען טוט לעילוי נשמתה, איך האב געטראפן די ברידער אויפן, איך בין געוואר זי איז א יונגע פרוי געווען, זי איז אוועק יונגערהייט, די נשמה איז דא מעליה, מען האט אויך לערנען לעילוי נשמתה, און מען דארף אנהויבן צו לערנען וויאזוי מען מאכט בדיקת חמץ, אור לארבעה עשר, בודקין את החמץ לאור הנר, האט מען אויסגעזאגט אפאר זאכן דארטן, ווען, וואס, ווי אזוי, און וואס מען טוט, אלעס אין איין line, אור לארבעה עשר ווען, וואס טוט מען בודקין מ'איז בודק וואס, את החמץ דעם חמץ, ווי אזוי, לאור ביי די ליכטיגקייט פון וואס, הנר פון א לעמפל. נאר מען מוז דא אלע זאכן וואס האט יא בדיקה נישט בדיקה די וויין קעלטערס און ווי ווייט די וויין פעסער זענען און ווי מען לייגט די באנשורס האט געלייגט א ברויט אלעס קוקט אויס אריין אין פאריגע וואך מאנטאג וועט זעהן דארטן. און די וואך גייען מיר גיין continue ען אין משנה ד'. מען קען אנהייבן משנה ג' אויב וויל מען, לאמיר אנהייבן משנה ד' ווייל איך האב נאך געוואלט פארציילן. לאמיר זעהן, משנה ד'. משנה ד', פסחים פרק א', משנה ד', ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, אוכלין כל חמש, מען מעג עסן חמץ ערב פסח, די גאנצע פיפטע שעה, ערב פסח צופרי וועקט מען זיך אויף, מען ווייסט ס'גייט קומען יעצט די נעקסטע וואך וואס מען גייט עסן נאר לחם עוני. לחם עוני, ארעמע ברויט וואס קאסט אסאך געלט. נישט ווייל ס'איז א ארעמע ברויט, ס'מאכט ארעם אפשר, דארף מען עס קויפן full price. But. פארשטייט זיך די סגולה פון דעם מאכט רייך, אבער די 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 spend ן פון דעם איז לחם עוני, און מען דארף עס קראכן אין עס, קענסט נישט אפילו נישט מישן מיט קיין וואסער, ווייל עס איז געבראקט, און עס עסט מען נישט קיין געבראקט. so וואס געשענט? ערב יום טוב דארף מען, מעג מען עסן חמץ, מען האקט אריין sandwich, ס'איז שוין געווארן א מצוה, נו, ווי האסט שוין געגעסן א sandwich היינט? עס שוין, שוין באלד, שוין באלד. און ס'איז געווארן אזוי ווייט אז מען מיינט אז די קפידה פון די מצוה איז, מען מוז עס עסן 5 מינוט פארדעם. so, בהלוואי ידיעה, אפילו מען עסט נישט קיין sandwich יענע טאג האט מען יוצא געווען, מען מוז נישט עסן קיין sandwich יענע טאג, און אויב מען עסט יא sandwich, לחבב המצוה, צו ווייזן אז מען איז זיך פורש דערפון, און איך געדענק נאך ווען ווען אין וויליאמסבורג אלס יונגל, ביי בערי קליין רעסטוראנט, פלעגט מען עסן דארטן, און ער פלעגט שטיין דארט מיט זייגער, און גענוג געווען, ס'האט זיך געענדיגט דא, יעצט האט זיך אפגעהאקט, און יעצט איז געווארן, מ'האט געהאלטן אינמיטן אזא ווי חושך, אריין אין דאס, מ'גייט, יעצט דארף מען עס פארברענען שוין? ניין. so דא קען די משנה discuss ן, ר' מאיר אומר אוכלין, מ'קען עסן כל חמש די גאנצע פיפטע שעה. ושורפין, און מ'מעג עס פארברענען, מ'דארף עס פארברענען, בתחילת שש, אין אנהייב פון די זעקסטע שעה, רבי יהודה אומר רבי זאגט ניין. אוכלין כל ארבע, מ'מעג עס עסן די גאנצע פערטע שעה, ותולין, און מ'לאזט עס הענגען, וואס הייסט מ'לאזט עס הענגען? נישט מ'עסט עס, און נישט מ'פארברענט עס, מ'מעג נאר הנאה האבן פון עס, קענסט שמעקן פון עס, קענסט קענסט קוקן דערויף, אלעס. כל חמש די גאנצע פיפטע שעה, ושורפין מ'פארברענט עס, בתחילת שש אין אנהייב פונעם זעקסטן שעה. משנה ה', ועוד אמר רבי יהודה, נאך א זאך האט רבי יהודה געזאגט, שתי חלות של תודה פסולות, צוויי פסול'ע חלות פון די קרבן תודה, וואס הייסט דעמאלטס איז געווען אזוי, ווען איינער געברענגט א די קרבן, אז ס'איז געווען א שעפסל, האט מען אויך צוגעברענגט 40 חלות. פון די 40 חלות איז געווען 10 חלות איז געווען חמץ. מען האט עס געמעגט עסן נאר אין די טאג וואס מען האט געברענגט די קרבן, און אין די נאכט נאכדעם. די נעקסטן טאג, ווען ס'איז שוין געווארן טאג, איז די חלות געווארן פסול. וואס הייסט פסול? ס'איז אריבערגעגאנגען די טאג, ס'הייסט דער נותר, דער וואס איז איבערגעבליבן, איז געווען נאך די צייט, מען האט עס שוין נישט געקענט עסן. און ס'איז דא א הלכה אז אין מביאין קדשים לבית הפסול, מען טאר נישט גורם זיין צו פסל'ן א קרבן. וויבאלד ערב פסח נאך די פינפטע שעה האט מען נישט געמעגט עסן קיין חמץ, האט יעדער וואס האט געדארפט ברענגען א קרבן תודה, האט עס מקדים געווען געברענגט דעם דרייצנטן טאג אין ניסן, און ווייל ס'איז דעמאלטס געווען אסאך אסאך אזעלכע קרבנות תודה, איז געקומען דערצו אז מען האט אסאך פון די חלות נישט געקענט אויפעסן. פון דארט קומט די מנהג צו עסן sandwiches שנעל, ניין? ניין, ס'האט נישט געברענגט קיין תודה, מ'האט נישט געברענגט קיין תודה, וועגן דעם זאגט מען נישט מזמור לתודה. זאגט נישט מזמור לתודה ערב יום טוב? וועגן דעם. זיי זענען געבליבן ביז ערב פסח אינדערפרי און זענען געווארן פסול. וועגן דעם האט מען זיי געמעגט ארויפלייגן אויפן באנק פאר א סימן. ס'איז געווען אויף די הר הבית איז געווען בענק, און אויף די באנק איז געווען אזא דעכעלע אויבן אזוי ווי א bus stop, אז ווען ס'רעגנט זאל מען זיך קענען אונטערבאהאלטן דעם. ווייל כשר'ע חמץ כשר'ע חמץ חלות וואלט מען נישט געטארט לאזן ליגן ביז די צייט פון ערב פסח, ווען מען וועט זיי מער נישט טארן עסן. so וואס האט מען געטון דא? מונחות, זיי זענען געלעגן אין ירושלים ערב פסח על גג האיצטבא אויף די דעכעלע פון די bus stops פון די באנק, כל זמן שמונחות אזוי לאנג ווי זיי ביידע זענען געליגן, כל העם אוכלים האבן אלע מענטשן געגעסן חמץ, ניטלו אחת מען האט אוועקגענומען איין חלה, תולין האט מען געהאנגען, וואס מיינט מען איז געווען אזוי לא אוכלים ולא שורפין, נישט מען געקענט עסן די חמץ און מען האט עס נישט פארברענט. ניטלו שניים, מען האט אוועקגענומען ביידע חלות, התחילו כל העם שורפים, אלע מענטשן אנגעהויבן פארברענען זייער חמץ, פון דעם ברענגט רבי יהודה א ראיה צו זיין דעה, אז ס'איז דא ערב פסח א צייט, די פיפטע שעה, וועלכע נישט מען עסט און נישט מען פארברענט, נאר מען מעג נאר דעמאלטס הנאה האבן פון דעם. און רבי גמליאל אומר, חולין, די חמץ פון חולין נאכלים מעג מען עסן כל ארבע די גאנצע פערטע שעה. און תרומה, די חמץ פון תרומה כל חמש די גאנצע פיפטע שעה. ושורפין, פארברענט בתחילת שש, אין אנהייב פון די זעקסטע שעה האט מען פארברענט. כל ארבע, נישט נאר די פערטע שעה, אלע פיר שעה. יא. מ'קען שוין עסן פון אינדערפרי. יא, מיינט זיך ביז די גאנצע פערטע שעה. אבער דאס אז מ'מוז עסן די ממש די פערטע שעה, ממש אויף די. יא יא, ס'איז נישט קיין קפידה, מ'מוז עסן די פערטע שעה. זאגט די הייליגע משנה ו', די משנה ו' איז אביסל א אינטערעסאנטע משנה, ווייל ער קומט אריין מיט א גאר א נייע subject, ער וויל עס דווקא אריינברענגען ווייל ער וויל צוקומען צו משנה ז'. משנה ו' קומט פארציילן דא, כ'וועל זאגן בקיצור נמרץ, א גוט מארגן, אזוי ווי עס איז דא זאכן אין טומאה, וואס אונז ווייסן וואס האבן שוין געלערנט פון דעם, אז טומאה האט levels, ס'דא ווי א וואס א טומאה, ס'דא א ראשון לטומאה, א שני לטומאה, א שלישי לטומאה. נאכדעם איז דא, וויבאלד ס'איז דא levels, watch ט מען אז די שני לטומאה למשל, זאל נישט ווערן א ווי א וואס א טומאה, כאטשיג ביידע זענען טמא, כ'וויל נישט אז דאס זאל ווערן מער טמא, ווען ס'רירט אן דעם צווייטן קען עס ווערן מער טמא. יעצט, וואס געשענט אבער, כ'מוז פארברענען סיי די, כ'מוז פארברענען סיי די. אויב גיי איך עס פארברענען איין פייער, קען זיין אז די וועט ווערן טמא אזוי ווי דעם. גיי איך דאס מאכן טמא'נער ווי ס'איז געווען פארדעם, אויף א lower level, lower level פון טומאה, מיינט ס'איז אויף א higher level, פון א more extreme level פון טומאה, וואס הייסט א lower level פון טהרה און טומאה. יעצט, אבער איך גיי עס עניוועיס פארברענען. דאס גייען זיי צו רעדן דא. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, מימיהם של כהנים, רבי חנינא סגן הכהנים איז געווען, ער האט נאך געלעבט אין די צייט פון די פון די פון די צווייטן בית המקדש. מימיהם של כהנים, די טעג אין אלע צייטן פון די כהנים לא נמנעו מלשרוף את הבשר, האבן זיי זיך נישט צוריק געהאלטן פון צו פארברענען די פלייש, און וואס איז טמא געווארן דורך אנרירן בוולד הטומאה, מיינט צו זאגן א א lower level פון די טומאה, עם הבשר שנטמא באב הטומאה, מיט א פלייש וואס איז געווען טמא פון אב הטומאה וואס נארמאל וואלט איך דאס אפגעהאלטן זייער שטארק ס'זאל נישט ווערן corrupt, ווי הייסט עס נאר, infected, נישט infected, ווי הייסט עס נאר, פארגעסן די נאמען אין ענגליש, ס'איז נישט געווארן טמא דורך דעם, אף בשמוסיפין טומאה על טומאתו, באמת גייסטו מאכן דאס זאל זיין מער טמא ווי די אנדערע, האב איך געזאגט אז ניין, ס'איז גארנישט, מ'גייט עס עניוועיס פארברענען, קענסט אריינלייגן, ער האט שוין מורא געהאט. הוסיף רבי עקיבא האט רבי עקיבא מוסיף געווען ואמר ער האט געזאגט מימיהם של כהנים, די טעג פון אלע צייטן פון כהנים לא נמנעו מלהדליק את השמן שנפסל בטבול יום, בנס שנטבע בטמא מת, די זעלבע זאך אויך דארטן איז געווען אז אויך דאס איז געווען טמא א טומאת מת, וואס איז געווען זייער א גאר א שטארקע טומאה, און דאס איז געווען א טומאת טבול יום, וואס טאמער וואלט די שמן אנגערירט די שמן וואלט עס געווארן צוויי levels lower, דאס איז נאך מער הארב, נאך מער א גרעסערע רבותא ווי די וואס ר' חנינא בן סגן הכהנים האט געזאגט, חנינא סגן הכהנים האט נאר געזאגט אז איין level אראפ צו די אנדערע, האט מען נישט מורא געהאט, ווייל מען גייט עס פארברענען anyways, און רבי עקיבא זאגט אפילו צוויי levels האט מען נישט מורא געהאט, ווייל מען גייט עס anyways פארברענען, אף שמוסיפין טומאה על טומאתו, האט מען עס געלאזט ווערן פארברענט. אויף דעם ארויף זאגט יעצט די משנה ז', אמר רבי מאיר, מדבריהם פון זייערע רייד וואס האבן יעצט געלערנט למדנו מיר אויסגעלערנט א נייע זאך הלכה, ששורפין תרומה טהורה עם הטמאה בפסח, תרומה וואס איז געווארן טהור, וואס איז געווען טהור, און תרומה וואס איז טמא, וואס מען טאר שוין נישט עסן יעצט, מען דארף עס פארברענען, וואלט איך געזאגט בעצם כ'האב מורא אז די תרומה, די טהור'ע תרומה גייט ווערן טמא יעצט, כ'האב נישט מורא, ווייל כ'האב עס אויסגעלערנט פון דא אז מען מעג עס פארברענען, אמר רבי יוסי, אינה היא אינה היא המידה. ס'איז נישט די זעלבע זאך ווי פריער. פארוואס? ווייל ער האט א פראבלעם דא, ער זאגט אז די משקה, משקות, קען יא מטמא זיין אנדערע זאכן מדאורייתא. און ער גערעדט וועגן, דאס איז נאר דא אין די חמצ'יגע טהור'ע תרומה, אין די זעקסטע שעה ערב פסח איז דאס נאר מדרבנן. טאר מען עס נישט פארברענען צוזאמען מיט טמא'נע תרומה, ווייל דורכדעם גייט עס ווערן טמא מדאורייתא, כאטש מ'גייט עס במילא פארברענען. זאגט רבי יוסי ווייטער, און מודים רבי אליעזר רבי יהושע, רבי אליעזר און רבי יהושע זענען מודה, ששורפין זו לעצמה, מ'מאכט צוויי עקסטערע פייערס, א פליישיגע פייער מיט א מילכיגע, א חמצ'דיגע, א טהור'ע פייער און א טמא'נע פייער. די מודה רבי יהושע ששורפין לעצמה, זו לעצמה וזו לעצמה. על מה נחלקו? על התלויה, אויף א ספק'דיגע, ועל הטמאה, וואס הייסט מ'ווייסט נישט אויב די תרומה איז די תרומה איז טהור אדער נישט, ועל הטמאה און אויף א זיכער טמא'נע תרומה, שרבי אליעזר אומר, תשרף, מ'דארף עס פארברענען זו לעצמה, עקסטערע, די ספק'דיגע פאר זיך עקסטער וזו לעצמה, און די זיכערדיגע טמא'נע פאר זיך עקסטער. רבי שמעון אומר, שתיים, מ'קען ביידע פארברענען כאחד אזוי ווי איינס. זאגט די גמרא, די גמרא גייט מיר יעצט לערנען פסחים דף ז עמוד ב', לאור הנר. מ'האט געלערנט אז מ'דארף בודק חמץ זיין אור לבשר לאור הנר. מנא הני מילי, פון ווי נעם איך דאס אז מיר זענען לאור הנר? אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט, און דא גייען מיר זעהן אינטערעסאנטע זאך. מען לערנט אויס איין זאך פון דארטן, און דער דארטן פון יענץ, און יענץ פון הינץ, און הינץ פון האנץ, און האנץ, ס'דא אפאר levels, און מען לערנט פון דעם ארויס אז מען האט עס קלאר געמאכט אז דא רעדט מען פון אור הנר. יעצט זאלסט זען ווי עס גייט פאר. מנא הני מילי, און דא וועט מען זען א riddle, איך קען פרעגן, וואס האט בדיקת חמץ מיט בנימינ'ס בעכער? Good question, right? קוק אריין דא וועסטו זען. אמר רב חסדא האט רב חסדא געזאגט, למדנו מציאה ממציאה. ס'שטייט שתי מאל, צוויי שתי מאל, צוויי מאל שטייט מציאה. ביי חמץ שטייט מציאה, מ'זאל נישט, שלא ימצא, מ'זאל נישט טרעפן קיין חמץ. און נאך א פלאץ שטייט מציאה ווי? מ'האט געטראפן ביי די פון בעכער. צוויי מאל מציאה. און מציאה מחיפש, מחיפש, יא? קודם גיי איך זאגן די content און נאכדעם גיי מיר מפרש זיין. מציאה מציאה מחיפש מציאה מחיפש, מחיפש מחיפש, וחיפש מנרות, ונרות מנר, שוין, יעצט וועל איך מסביר זיין וואס גייט פאר דא. מציאה ממציאה כתיב הכא דא שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא מבתיכם. מ'זאל נישט טרעפן קיין שאור, שאור איז sour, sourdough, זויער, זויער טייג. מ'זאל נישט טרעפן קיין קיין זויער טייג מבתיכם אין ענקער הויז, וכתיב התם, און דארטן שטייט ויחפש, מ'האט געזוכט בגדול ביים פונעם גרעסטן היכל, מ'האט אנגעהויבן מיט די העכסט, מיט די גרעסטן יונגעלע, גרעסטע זון, ובקטן כולו, מ'האט געזוכט ביי דעם קלענסטן בנימין, וימצא, און מ'האט עס געטראפן. ומציאה מחיפש דידיה, דארט האט מען געזען שטייט ויחפש, וחיפש מנרות, ווי שטייט חיפש בנרות? וכתיב, בעת ההיא, אין יענעם טאג, אחפש את ירושלים בנרות, האסט אמאל געהערט די expression איך זוך מיט לעכט? דא אבער רעכט מען נישט סתם אזוי לעכט. ונרות מנר, מען לערנט אויס נרות, וועלכע לעכט רעדט מען דא? די אייבערשטער גייט זוכן אין ירושלים לעכט, וועלכע לעכט גייט ער זוכן? גייט זוכן נר מצוה לעכט? ניין, ער גייט רוכן נר השם נשמת אדם, דכתיב וואס שטייט אין משלי, נר השם נשמת אדם, חופש כל חדרי בטן, די אייבערשטער זוכט די צדיקים, די נשמות, די נרות, תנו רבנן, אין בודקין, מען איז נישט בודק לא לאור החמה, אפילו די זון שיינט, ניין, לא לאור לבנה, די לבנה איז אפילו לבנה, ס'איז ערב פסח, ניין, ולא לאור האבוקה, א פלאם פייער, אבוקה של אור, יא, א פלאם גרויסע פאקל פייער, ניין, אלא לאור הנר נאר א light, פארוואס דווקא דווקא א ליכט? מפני שאור הנר יפה לבדיקה, ווען ס'קומט צו טשעקן אין א closet אונטער א דאס, איז די בעסטע זאך א אור הנר א קליינע א לעכטל, פארוואס? אף על פי שאין ראיה לדבר, כאטשיג ס'איז נישט קיין, כ'האב נישט קיין ראיה, אבער זכר לדבר, כ'האב א זכר צו דעם, שנאמר שטייט, שבעת ימים שאור לא ימצא בביתכם 7 טעג זאל מען נישט טרעפן קיין שאור אין ענקערע הויזער, הייזער, ואומר ויחפש בגדול ההיכל, ער האט געזוכט, האט אנגעהויבן ביי די גרויסן, און געענדיגט ביי די קלענסטן, ואומר ס'שטייט, בעת ההיא יענע צייט אחפש ירושלים בנרות, ואומר נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן, זאגט ער האי אור החמה היכי דמי. יעצט ווען דו זאגסט אור החמה, וויאזוי רעדט מען דאס? אינם בחצר, הא אמר רבא, צו אמר רבא, רבא האט דאך געזאגט, ווי איז די אור החמה? אור החמה קען אריינשיינען אין די חצר, נישט אין א closet, שיינט אריין אין די חצר. אמר רבא, חצר אינה צריכה בדיקה, די חצר דארף מען נישט בודק זיין, פארוואס? מפני שהעורבים מצויין שם, די פייגעלעך, זיי זעען פון דערווייטנס א שטיקל חמץ, זיי שוין, זיי take care of it. אז עס איז אין חצר, דערקענען מען פון עס. אלא באכסדרה, וואס איז אכסדרה? א porch? אדער א שוועל? porch אזא דאך ס'איז אונטער דעם. אכסדרה איז א זומער שטוב, אזוי ווי א sunroom אזוי ווי. מ'טאר נישט דארטן בודק חמץ זיין די שיין פון די זון, אבער מרבה, רבא זאגט דאך אכסדרה לאורה נבדקת, אזא זומער שטוב רופט ער עס אן. ס'איז אזוי ווי היינט איז עס א פענסטער, א window. א sunroom הייסט עס, א fenced in porch אזוי ווי. היינט איז דא אזעלכע הייזער וואס האט פענסטערס. sunroom, יא. אמאל איז געווען אן פענסטערס. so די זומער שטוב ווען מען בודק חמץ ביי די אייגענע שיין, דאס הייסט אז די שיין פון די זון בייטאג, מען דארף נישט ברענגען א לעכט ביינאכט, ענטפערט די גמרא לא צריכא לאריבא דבחדר, אונטער א פענסטער אין א שטוב אז מען טאר נישט בודק זיין דארטן צו די שיין פון זון, פרעגט די גמרא ווייטער דהיכא, אין וועלכע זאך אין שטוב איז געזאגט געווארן די דין אז מען טאר נישט בודק חמץ זיין צו די שיין פון די זון, אלא בהדי אריבא, אויב עס מיינט אונטער גלייך אונטער די פענסטער, פארוואס זאל מען נישט מעגן בודק זיין צו די שיין פון די זון, היינו אכסדרה, איז דאך פונקט אזוי ווי א זומער שטוב וואס מען האט יעצט געלערנט אז מען קען נישט בודק זיין צו אירע אייגענע שיין פון די זון, ענטפערט די גמרא, אלא לצדדין, מען מיינט אין די זייט פון די פענסטער, דארטן קומט נישט צו די ליכטיגקייט, דארט טאר מען נישט בודק זיין צו די שיין פון די זון. פרעגט די גמרא ואבוקה לא, און צו די שיין פון א פלאם טאר מען נישט בודק חמץ זיין, והאמר רבא מאי דכתיב ונוגה, די שיין, די ליכטיגקייט, כאור תהיה, די שיין, די ליכטיגקייט פון צדיקים לעתיד לבוא, וועט זיין ווי די זון אין די שבעת ימי בראשית, קרניים מידו לו, ס'וועלן גיין שטראלן פונעם אייבערשטן קרן פניו, יא, שיין, צו באלייכטן די פנים פון די צדיקים, ושם. חביון איזו. און דא וועט מען אנזען די שטארקע ליכטיגקייט וואס איז געווען דורך די גאנצע צייט באהאלטן פון די מענטשן. אבער די ליכטיגקייט וואס וועט זיין אויף די צדיקים וועט נישט זיין גלייך צו די ליכטיגקייט פונעם אייבערשטן. למה צדיקים דומים מפני השכינה, ווי אזוי די צדיקים וועלן אויסזען לגבי די ליכטיגקייט פון די שכינה, כנר בפני האבוקה. ווי אזוי ווי ס'איז די חילוק צווישן די שיין צווישן א לעכט און א פלאם. זעט מען דא אז ס'איז א חילוק צווישן א פלאם, א פלאם איז ליכטיגער ווי א לעכט. והאמר רבא, און רבא האט געזאגט אבוקה להבדלה, מצוה מן המובחר, צו נוצן ביי הבדלה א פלאם, דאס איז די לכתחילה, זעט מען דאך אז א פלאם איז ליכטיגער ווי א לעכט, פארוואס זאל מען ביי א לעכט פון א פלאם נישט טארן בודק חמץ זיין, ענטפערט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, wow! טאן טאראראן טאן טאן טאן, אונז האבן שוין לאנג נישט געהאט ר' נחמן בר יצחק, ר' נחמן בר יצחק זאגט אזוי, דאס איז נאך שבועות איז א מתנה פאר אונז, ר' נחמן בר יצחק זאגט אזוי, זה יכול להכניסו לחורין נסדקין, מיט א לעכט קען מען אנקומען צו די שמאלע די קליינטשיגע closets און די לעדלעך, מיט א פלאם פייער, דו קומסט מיט א torch, נישט נישט די ענגלישע torch, די ענגלישע torch איז א flashlight, but איך מיין דו קומסט מיט א גרויסן פלאם, א הבדלה לעכט, און דו גייסט אריינגיין, און דו זוכסט אזוי, איז נישט גוט, און לכאורה אין די לעכערלעך און די שפאלטענעס, וזה אני יכול להכניס לכאורה, מיט א פלאם קענסטו נישט אריינגיין דארטן. רב זביד אמר, זה אור לפניו, די לעכט געבט די שיין פון front, וזה אור לאחריו, און די פלאם געבט די שיין פון די back. אונטער זיך, אזוי אז מען קען נישט גוט בודק חמץ זיין דערמיט. ר' פפא אמר האי בועט, ביי בודק זיין מיט א פלאם שרעקט זיך דער מענטש ער זאל נישט אנצינדן די הויז, והאי לא בועט, און דא ביי א לעכטעלע פון א קליינע וואקסענע לעכטל שרעקט זיך נישט אזוי א מענטש קען ארום גיין ער קען לאזן א יונגעלע אפילו אויכעט אנכאפן די לעכט און ארום גיין מיטן פעדער מיטן שטעקעלע. רבינא אמר האי משך נהורא, א לעכט קען ציט זיך ציט זיך די שיין און שטייט אויף איין פלאץ, והאי מקטף קטיפא, א פלאם גייט אזוי טשוק-טשוק-טשוק-טשוק און די shade די shade גייט אהין די shade די shadow גייט אהין און צוריק, און ממילא קען זיין אז מען ס'איז שווער מיט דעם בודק חמץ זיין ווייל ס'קען זיין מען וועט פארפאסן מען וועט נישט זען דעם דעם די געהעריגע דאס. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, רבותי, איך האב באקומען זייער אסאך feedback. די זוהר זענען זייער שיין, so לאמיר אריינגיין אין זוהר הקדוש. זוהר הקדוש היינט איז נשא חלק ג' דף קכ"א, מען גייט רעדן וועגן יתרו. יתרו איז געווען OTD, אבער אויף די דרך פון אים, פון זיין דרך. ער איז אויפגעוואקסן א דרך, ער איז געווען פון די גרעסטע עובדי עבודה זרה, פון די פרומסטע בעלי עובדי עבודה זרה. אזוי ווייט, ער איז געווען א כומר, ער איז געווען א priest. כהן מדיין. ער איז געווען דער priest פון די Midianic religions. ער האט געגלייבט און געדינט אלע עבודה זרות, און ער איז געווען א respected כומר. און guess what? ער האט געטון א רבי'שע שידוך. זיין איידעם איז געווען די גרעסטע רבי אויף די וועלט. so וואס איז געשען מיט יתרו? יתרו האט אלעס איבערגעלאזט. ער האט אפגעלאזט די גאנצע זאך, די גאנצע זאך פון אלע עבודה זרות, ער האט עס איבערגעלאזט, ער איז געגאנגען פון OTD צו OTD. פון אויף די דרך צו on די דרך. איז ער ארויפגעגאנגען אויף דעם דרך דרכי דרכי נועם, אויף די ריכטיגע וועג. אמאל א מענטש מוז אראפקריכן פון דעם וועג ווי ער איז, איז נעבעך ער מיינט אז דארטן איז די ביטערנישקייט, גיי אראפ פון דארטן און טרעף דעם זיסקייט פון עס, גיי ארויף אויף דעם וועג. אסאך מאל מ'גייט אויף די זעלבע וועג, מ'כאפט נישט. מ'איז צווישן דערנער און מ'זאגט, איך האב נישט ליב די וועג, דאס איז נישט עכט, ס'איז נישט גוט, ס'איז נישט גוט. און נאכדעם גייט מען אינגאנצן, מ'גייט אין די cliff אראפ. דאס איז נישט קיין וועג. טרעף די ריכטיגע וועג. גיי אראפ פון די וועג, okay. אבער טרעף די זיסע וועג, דרכי דרכי נועם, זוך די געשמאקע וועג, זוך די וועג וואס די אייבערשטער וויל אונז, דרכי דרכי נועם בכל נתיבותיה שלום, זע ווי דאס איז אלעס peaceful און beautiful, דאס איז תורה, וואס איז די ריכטיגע תורה, און דעמאלטס גיי ארויף אויפן וועג, גיי OTD, on די דרך. די O קען זיין on, עס קען זיין off. די גיי די וועג ווי ס'גייט דיך ברענגען צו באמת גליקליכקייט. so דא יתרו האט דאס געהאט, ער איז געווען אויף די עבודה זרה וועג אויף די ערגסטע אופנים, ביז ס'איז אנגעקומען דא און ער איז געגאנגען, וויפ, ער האט געמאכט א U-turn, נישט א U-turn, א detour, און ער האט געטראפן, און ער האט זיך, ער איז געקומען זיך מגייר זיין, און ער האט זיך מדבר געווען מיט מיטן אייבערשטן, מיט די דרך השם. so דא גייט מען רעדן אינעם זוהר אז ווען איינער זינדיגט, און ער מיינט אז ער זינדיגט נאר פאר זיך, זאל ער וויסן אז דאס איז שאדט נישט נאר אים, ס'קען שאטן זיין family, ס'קען שאטן זיין environment ארום, און ס'קען שאטן ארום די גאנצע וועלט אויכעט. because ער create, ער create א danger zone מיט זיין זאך, ס'איז נישט אזוי ווי ער איז זיין אייגענע, ער האט you do you און דאס, ס'איז נישט you, אונז זעמער אלע אין איין boat, און ממש literally, אזוי גייט די זוהר זאגן. און די זעלבע זאך איז אויך וועגן דעם בעט מען אייביג מתפלל אז אונז זאל מען נישט זיין פון די מענטשן וואס זיי ברענגען damage אויף די וועלט, פארקערט אונז זאל מען זיין די מענטשן וואס ברענגען protection פאר יעדן איינעם, אזוי ווי ס'שטייט תורה מגן ומצלה, און ווען א איד זיצט און לערנט תורה איז די זעלבע זאך אויך, ס'איז נישט נאר פאר זיך טוט ער עס, ער טוט עס אויך בשם כל ישראל פאר די גאנצע וועלט, וועגן דעם זאגט מען לשם יחוד פאר דעם, זאגט מען בשם כל ישראל, אז איך וויל טון די מצוה פאר יעדן איינעם, ס'איז נישט נאר פאר מיך, we're all one. We are all together, ממילא ווען מען טוט גוטס, ברענגט מען גוטס פאר די וועלט, און ווען מען טוט חלילה פארקערט, קען מען damage ן און מזיק זיין די גאנצע וועלט אויך. יעצט גיימיר אריינגיין אין די פסוק שטייט אזוי איש או אשה א מאן אדער א פרוי כי יעשו מכל חטאות האדם, ער זאל טון פון אלע מיני עבירות פונעם מענטש, so בעצם פארוואס שטייט האדם? מכל חטאות, פון אלע עבירות, אוודאי פון א מענטש, מען רעדט דאך פון א איש או אשה. וועט ער אזוי מסביר זיין, תא חזי קום און זע. כתיב ס'שטייט דארטן אין שופטים, וחבר הקיני, דער חבר, ס'איז געווען א פאלק וואס הייסן קיני, קניזי און קדמוני, און דער חבר איז נפרד האט זיך אפגעטיילט מקין פון קין וואס איז געווען מבני חובב חותן משה. גייט ער מסביר זיין דא פארוואס האט מען אנגערופן יתרו קיני, ווי קומט אריין קיני דא? זאגט ער וחבר הקיני מבני בנו דיתרו, ער איז געווען א אייניקל, ער איז געווען א קיני, א קיני מיינט צו זאגן איז ער פון די פאלק פון די פון די קינים, ער איז געווען א קיני, ער איז געווען א אייניקל פון קיני פון יתרו, ער איז געווען א אייניקל פון יתרו, כמו דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט אין שמואל א', ויאמר שאול אל הקיני, און שאול האט געזאגט פאר קיני, דארט אין מסיים, דארטן שטייט ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל בעלותם ממצרים, אז ס'גייט ארויף, דו האסט געטון א חסד, ווער דו? יתרו. במילא קען מען זאגן אז דאס גייט ארויף אויף יתרו, ווייל בעצם וואלט איך געקענט מיינען אז דאס קען זיין אפשר גייט עס ארויף אויף קין, אדם הראשון'ס זון קין, יא, נישט חבר הקיני, און קין און קיני זענען צוויי זאכן. ברענגט ער א ראיה, די משפחת קיני איז געווען די זינען פון יתרו. פרעגט ער, אמאי איקרי קיני, פארוואס רופט מען אים אן קיני? והא אוקמוה, מען האט דאך שוין דאס פעסטגעשטעלט, און ס'שטייט אין אנדערע פלעצער, אז יתרו איז אויך געווען א גלגול פון קין. וואס קין איז געווען די זון פון אדם וחווה, און קין איז וויבאלד ער האט געהאט jealousy האט ער געטון א מורא'דיגע שרעקליכע זאך און ער האט געהארגעט זיין ברודער, און דאס איז געווען די ערשטע murder case אין human history, און so ער איז געווען זיין גלגול זיין נשמה. וכתיב וואס שטייט את הקיני ואת הכנזי. ואיתמר האט אים געלערנט דעבד קינא במדברא כעופא דא בגין למלעא דאורייתא. אז יתרו איז אוועקגעגאנגען פון זיין comfort zone ווי ער האט געוואוינט, ער האט געהאט א שיינע פאלאץ ווי ער האט געוואוינט, ער האט אלעס איבערגעלאזט און האט אויפגע set shop אין מדבר. פארוואס? נאר כדי קענען זיך מוטשענען און קענען צו לערנען תורה. so איז ער ארויסגעגאנגען און האט געמאכט אזויווי א nest. וואס טוט א פייגל? ער נעמט א שטיקל שטרוי פון דא, א שטיקל פון דא, א שטיקל פון דא, א שטיקל פון דא, און ער בויט זיך א nest. יא. און דא איז מיין היים יעצט. פארוואס? ווייל איך האב מיין עבודה יעצט דא. יתרו האט דאס געטון. קינו, ער האט געמאכט זיין קן. אזוי ווי ס'שטייט קן ציפור, קן ציפור, מצא בית. יא? ווי שטייט דא קן ציפור מצא בית? ודרור קן לה. so א פריי מאכט זיך אויך א פייגל, א nest צו קענען וואוינען דארטן, מצא בית. אפילו א פייגל וואס איז אין די פריי און מדבר קומט זיך אן, מאכט זיך א הויזקעלע דארטן. אזוי אויך איז געווען דארט יתרו האט ער געמאכט אזוי ווי דער עוף, בגין למלעי באורייתא כדי זיך קענען מוטשענען אין תורה, ואתפרש ממתא און איז אוועקגעגאנגען פון זיין שטאט, he went off פון זיין שטאט כדי צו קענען לערנען תורה, כדי צו טוישן זיין גאנצע זאך. נפרד מקין, אתפרש מההוא עמא דהוה בקדמיתא, ער איז אוועקגעגאנגען פונעם פאלק ווי ער איז געווען פארדעם די אלע עבודה זרות דארטן, און פון די קיני, פון די קיני פאלק, ואתדבק ביה בקודשא בריך הוא, און איז געווארן דבוק אין די פאלק מיטן אייבערשטן, כדי צו קענען לערנען תורה, so איז אוועקגעגאנגען פון קין, פון Cainism, און איז ער געווארן א Judaism, איז אריינגעקומען צו אידישקייט, so דאס איז נאך א פשט פארוואס ס'הייסט קין. נאכדעם שטייט נפרד מקין, זאגט ער אזוי, זכאה בר נש, וואויל איז פאר די מענטשן די זוכה באורייתא, וואס זענען זוכה אין די תורה למיזל צו גיין, ולאתדבקא באורחוי, נישט נאר זיי לערנען תורה, ס'דא מענטשן וואס קענען זייער גוט לערנען תורה, אבער ער גייט נאך און איז זיך מתדבק באורחוי דחד בר נש אזיל באורחא דאורייתא, ווען א מענטש גייט און ער connect זיך אין די תורה, און נישט נאר א לערן תורה, ס'דא מענטשן וואס קענען לערנען תורה, מען קען זיין, יא, איך הער צו די חק, איך לערן די דף, איך טו אלע זאכן, אבער that's it, just ס'איז א nice לימוד, איך לערן דאס, איך לערן יענץ, און איך ליין דאס, איך ליין יענץ, דאס איז נישט גענוג, מען דארף אויך קענען practice ן what you preach, מען דארף קענען לערנען, און מען דארף קענען גיין, וואס מען לערנט זאלסטו try ען צו טון אויך. ווייל ווען מען גייט אין די וועגן, ואזיל באורחא דאורייתא גייט אין די וועגן פון תורה, משך עליה איז מען מושך אויף אים רוחא קדישא, א רוח הקודש, א הייליגער גייסט, עילאה, עס גייסט ארויף אויף זיך א הייליגן גייסט, כמו דאת אמר אזוי ווי שטייט אין ישעיה, עד יערה עלינו רוח מרום, דו גיסט ארויף אויף אונז א גייסט פון אויבן. אבער מען זאל מיינען אז אז נאר ווען מען טוט דאס, ווען עס טוט פארקערטע זאך, איז עס ליידער ליידער געשענט אויך אזא זאך. חד בר נש סטי אורחוי, ווען א מענטש גייט אראפ פון דעם וועג, פון די דרך התורה, משך עליה, אפילו ער לערנט, און אפילו ער איז ער איז ער לערנט תורה אדער whatever לימוד ער האט, אבער ער טוט נישט די מצוות, ער טוט נאר עבירות, משך עליה רוח אחרא, איז ער מושך אויף זיך אן אנדערן גייסט, וואס דער גייסט קומט מסטרא אחרא, פונעם אנדערן זייט, וואס די אנדערע זייט איז דהיא סטרא דמסאבא, דאס איז א טמא'נע זייט. וואס סטרא דמסאבא, פון ווי קומט די סטרא דמסאבא? אתער, ס'ערוועקט זיך, ס'קומט ארויף, מסטרא דנוקבא דתהומא רבה. אזוי ווי אויבן איז דא הויכע ספירות וואס גייט ארויף הויך ביזן הימל, אזוי אויך איז דא, metaphorically איז דא אז אונטערן אין די תהום אין די שאול תחתית איז דא tunnels און tunnels פון טומאה, און ס'איז דא איין לאך וואס קומט ארויס פון דארטן די אלע טומאה, פון דארטן פון יענע פלאץ קומט ארויס די טומאה, די טמא'ן וואס דארטן מדורן וואוינען די רוחין בישין, די אלע, דאס איז די וואוינונג פון די די שלעכטע רוחות וואס זיי זענען dangerous, די נזקי לבני נשא זענען מזיק פאר די מענטשן. די עיקרים זיי ווערן אנגערופן נזקי עלמא, מזיקים פון די וועלט. דהא מסטרא דקין קדמאי אשתכחו, זיי זענען קומען פון דעם זייט פון די קין, פון די שלעכטע זייט פון קין, פון די רוצח זייט, די ערשטע רוצח איז באשאפן געווארן דאס, ויתרו בקדמיתא, און יתרו אין די beginning איז געווען כומרא לעבודה זרה הוה, ער איז געווען א כומר, א גלח פאר עבודה זרה, אלהי שטן הוה פלח, און ער האט געדינט יענעם זייט. ער האט מקריב געווען קרבנות, so ער האט מושך געווען, ומשך עליה רוחא מההוא אתר, ער האט מושך געווען פון דארטן זיין רוח פון די טמא'נע טמא'נע זייט, ווייל דא עיקר קיני, וועגן דעם האט מען אים גערופן קיני. אבער זאגט ער ואף על גב דעיקר קיני, און כאטשיג מען האט אים גערופן קיני ווייל ער האט געטון די אלע זאכן, אבער אבער איז never too late, לבסוף נפרד מקין, ער האט זיך אפגעטיילט פון די קינישע זייט, והתדבק, און האט זיך מתדבק געווען ביי בקודשא בריך הוא, איז געבליבן נאר די צד הטוב, ער האט אפגעלאזט די שלעכטע זייט, געבליבן נאר די גוטע זייט. כל מאן דאתדבק ביה בקודשא בריך הוא, יעדער איינער וואס ווערט דבוק אינעם אייבערשטן, ועביד פקודי דאורייתא און טוט די מצוות פון די תורה, כביכול הוא קיים עלמין, ער מאכט א קיום אויף די וועלט, עלמא דלעילא, די אויבערשטע וועלטן, ועלמא דלתתא, די אונטערשטע וועלטן, והא אוקמוה, דאס האט מען שוין געלערנט אין פרשת בחוקותי, אויב עטס געדענקטס, עטס קענטס אריינקוקן דארטן עיין שם, פארוואס שטייט ועשיתם אותם, שטייט ואם בחוקותי תלכו, שטייט דאך שוין דעמאלטס אז עטס גייטס אין מיינע וועגן, וואס הייסט ועשיתם אותם, האט ער דארט געזאגט אז עטס האטס די כח, דורך דעם וואס עטס טוטס גוטע זאכן אויף דער וועלט, אז עטס קענטס מאכן אז ס'זאל אראפקומען השפעות טובות, עטס קענטס מאכן, וועגן דעם מאכט מען, א צדיק מאכט א מופת, וואס הייסט ער מאכט א מופת? אז ער טוט די רצון השם, איז צדיק גוזר הקדוש ברוך הוא מקיים, קומט אויס אז ער האט א כח צו קענען מאכן די וועלט זאל בלייבן שטיין, ס'זאל אנגיין ווייטער, מענטשן זאלן געראטעוועט ווערן, האט דער רבי געזאגט אז ס'גייט זיין אזוי און אזוי, יא? דאס מיינט צו זאגן ועשיתם אותם, עטס קענטס עס מאכן, נישט נאר רעבעס, נישט נאר יעדער מענטש, אז מען גייט און מען connect זיך ממש צום אייבערשטן, מען טוט אלע מצוות, האט מען א כח, און מען זאגט עס, קען עס געשען. וכל מאן דעבר על פקודי דאורייתא, חס ושלום, אויב איינער איז עובר אויף די מצוות פון די תורה, פאר דווקא כביכול פוגם לעילא, איז נישט נאר אז ער damage ט אויבן, נאר פוגם לתתא, ער damage ט דא אונטן אויכעט, און נישט נאר פוגם לגרמיה אז ער damage ט פאר זיך אליינס, נאר ליידער ליידער פוגם לכל עלמין, ער מאכט א damage אז די גאנצע וועלט suffer ט פון דעם. און וואס הייסט? וואס הייסט? איי דו מיי, וואס מישט דיך אריין? דו איך האב עס אליינס, דו מיש דיך נישט אריין, okay? איך. זאגט ער, ניין ניין, לאמיר דיך עס מסביר זיין ווי ס'גייט דא פאר. משל, ס'איז א משל, לאינון מפרישי ימין דשטין. די אלע וואס פארן אויף די oceans, זיי פארן אויף א שיף, מ'פארט מיטן, טיף אינמיטן די ocean, יעדער איינער ווייסט, אינמיטן א ocean קען זיין גאר dangerous, און א גאנצע צייט watch ט מען א גאנצע זאך, מ'קוקט שוין פון דערווייטנס מיט קוקערס, אויב זעט מען א שטורם פון דארט און פון דארטן רוקט מען זיך אוועק, ווייל ס'איז זייער זייער dangerous. so עס איז דא וואס פירן די מנהיגי הים, זיי פירן דעם שיף אז ס'זאל פארן ס'זאל זיין safe. בארבע, ארבע איז א שיף, מיט א שיף. קם חד שטיא בינייהו, שטעלט זיך אויף דארט איין שוטה, בעי לנקבא, ער וויל, ער גייט, ער נעמט א drill, האלא, קענסט מיך בארגן א drill? און הייבט אן צו drill ן אין זיין לאך, אין זיין floor, וואס טוסטו? שטיא, וואס טוסטו? די, וואס מישט דיך אריין? you do you, עס איז מיך. איך וויל מאכן אין מיין, איך האב געדינגען די room, דאס איז מיין room, איך האב א contract, לאז מיך דא דינגען. לאז מיך מיך אליינס, איך מאך, אז איך גיי מאכן damage, איך מאך damage פאר איר. זאגט מיר, דו ביסט אזא מין שוטה דאס. דו ביסט, אונז גיימיר זיך ביידע זינקען, איך מיט דיך, נישט נאר דאס. און במילא, ס'איז נישט, ס'איז נישט אזוי ווי דו טוסט פאר דיך, דו טוסט פאר די גאנצע מענטש, במילא האב איך א חיוב דיך צו stop ן און זאגן טו מיר א טובה זיי מוחל געב אהער דעם drill, דאס איז נישט פאר דיך געמאכט, דער drill איז זייער dangerous פאר דיך, ווייל דו לייגסט אונז אלע אריין אין סכנה. די זעלבע זאך ווען א מענטש זעט א צווייטן טון א עבירה, וואס פשט זאגט אים מוסר, וואס פשט זאגט אים טו נישט דאס טו נישט דאס, because דו ווען דו טוסט עפעס א געפערליכע עבירה, מאכסטו חרוב אויף יעדן איינעם, דו זעסט עס מיט מיט חילול השם'ס, ווען א מענטש מאכט א חילול השם, א איד טוט א גרויסע זאך אן עבירה, און ס'ווערט אויף אלע דאס, האט ער חרוב געמאכט פאר אלע אידן ארום אויכעט, יעדער איינער, אה, עפשטיין, דזשעפרי עפשטיין, you know, איין איד האט געטון עפעס א געפערליכע עבירות, און יעצט דארף יעדער איד ליידן פון דעם. און זעסט דאך אבער אפילו די גוים זעען אז יעדע איד איז אלעס כלולים בני איש אחד נאכן, זיי קוקן נישט אויב מען האט א ביבער היט צו נישט, זיי קוקן נישט אויב מען האט א דריי פערטל רעקל, א הויכע רעקל, זיי קוקן גארנישט אן, זיי ביסט א איד, ביסט א Jew, און so דאס איז א מורא'דיגע כח, אז אונז ווייזט אויך ווי שטארק powerful אונז זעמער, אז ווען אונז טוהן מיר גוטע זאכן, קען עס מאכן א difference אויף די גאנצע וועלט, און די זעלבע זאך חלילה פארקערט. ועל דא איש או אשה כי יעשו, זאגט ער, א מענטש אדער א פרוי וועט טון איינע פון די עבירות, מכל חטאת האדם, פון די גאנצע מענטשהייט, פון די human race, יעדער איינער גייט suffer ן פון דעם. תא חזי קום זע, שטייט אין הושע והמה כאדם עברו ברית, וואס הייסט כאדם? זאגט ער אז אדם גייט ארויף אויף אדם, אויף אז זיי האבן עובר געווען, רעדט דארטן צו די אידן, איך גיי דיך, דער אייבערשטער זאגט איך האב דיך געגעבן דעם לאנד, דעם הייליגן לאנד, און עס טוט עבירות מיט די מיט די מצוות וואס איך האב מיט די טובה וואס איך האב אים געטון, על הארץ הטובה אשר נתן לך, איך האב אים געגעבן די beautiful לעכט שיינע הערליכע לאנד און עטס מאכטס מיט דעם אזעלכע עבירות, עטס דערמאנטס מיך פון איינעם וואס איך געדענק נאך, אדם, אדם האב איך אים איך האב אים געגעבן אלעס פון די גאנצע גן עדן, איך האב אים נאר געזאגט פון דעם מן העץ הזה זאלסטו נישט עסן, און וואס האט ער געטון, ער איז געווען א א כפוי טובה, און האט יא גענומען. אדם עבר על פקידה חדא אורייתא, ער האט עובר געווען אויף איין מצוה פון תורה, וואס האט ער גורם געווען? גורם ליה לגרמיה מיתה, פאר זיך אליינס האט ער גורם געווען ער זאל שטארבן, און guess what, וגרם לכל עלמא, ער האט גורם געווען די גאנצע וועלט זאל שטארבן, פגם לעילא, ער האט פוגם געווען אויבן, און פגם לתתא, וההיא חובה תליא עד דקיים קודשא בריך הוא עלמא מקדם לקדמם, די עבירה, די שטראף גייט נאך עד היום אן, אונז האלט מיר שוין יעצט 5888 יאר צוריק, אונז גייען מיר שוין ווייטער און עס איז נאך אלץ די לוויות יעדן טאג, וועגן די איין עבירה וואס איז דעמאלטס געטון, ביז ווען גייט זיך עס ענדיגן? ביז דער אייבערשטער וועט צוריק מאכן די וועלט אזוי ווי פון פארדעם, חדש ומעין כקדם, ויתעבר ההיא פגימה מעלמא ס'וועט אוועקגיין די פגם פון די וועלט, הדא דכתיב וואס עס שטייט אין ישעיה, בלע המוות לנצח מ'וועט אוועקנעמען די טויט פון פאר אייביג, ומחה ה' אלקים און דער הייליגער באשעפער וועט אוועק אויסמעקן דמעה מעל כל פנים פון די טרערן פון אלע פענעמער, ווייל א מענטש וואס איז ליידער א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, א family member, מ'קען מ'וויינט און ס'גיסט זיך טרערן פון די אויגן און וועגן די טויט, אבער א טויט גייט אוועקגיין גייט שוין נישט זיין די טרערן, די אייבערשטער וועט עס אויסמעקן. און בגין כך, און ס'איז זיין תחית המתים ממילא וועט שוין נישט זיין די זאכן. בגין כך, כי יעשה מכל חטאת האדם, האדם מיינט צו זאגן ווייסט וועלכע אדם? דער ערשטע אדם וואס האט געמאכט אזויפיל חרבנות עד היום הזה ליידט מען פון דעם, די זעלבע זאך ווען איינער טוט חטאות, ער טוט א עבירה, מאכט ער suffer ן די גאנצע וועלט פון דעם. אזוי הוא אדם, אדם קדמאה, דער ערשטער אדם. אזוי שטייט למעול, מעל בהשם, ער האט געזאגט מ'טוהן א כפוי טובה. דמם דיפיק מרחמי, איינער וואס גייט ארויס פון רחמים וינקה מדינה, און ער נעמט די שם הוויה וואס איז רחמים און ער איז מועל אין דעם, און ער מאכט, ער ברענגט אריין צו די סטרא אחרא און ער ברענגט אריין דינים, הוא גורם פגימה, ער איז פוגם אין די הוויה, אין די מידת הוויה פון מידת הרחמים, ווייל דא רחמנא רשעיזבן, אוי, דער אייבערשטער זאל אונז מציל זיין מחיובא דהאי עלמא פון די רשעים פון דער וועלט, און מן פגימה דלהון פון זייערע עבירות וואס זענען פוגם, כמה זכאים מסתלקי בגנאי, וויפיל צדיקים וואס האבן קיינמאל נישט געטון קיינע שלעכטס, גייען אוועק יונגערהייט פון די וועלט, נאר וועגן יענעמ'ס עבירות. בר כל מה דגרמא לעילא ולתתא, דאס איז חוץ פון אלעס וואס האט גורם געווען אויבן און אונטן, איז plain און simple, א מענטש פאר ער טוט אן עבירה זאל טראכטן פון א מענטש וואס ער האט זייער שטארק ליב, פון א מענטש וואס ער האט רעספעקט און זאגן, וויל איך טון עפעס wrong פאר אים? מילא איך, I don't care, איך געב אויף, איך בין שוין, איך איך פיל איך בין נישט ווערד, whatever, אלע דיינע דיינע תירוצים וואס דו האסט, לאמיר זאגן okay, but וואס איז יענער שולדיג געווען? וואס איז יענער, so טו עס פאר אים, האלט דיך צוריק יעצט וועגן וועגן יענעם. ס'איז א גוטע trick צו טראכטן, א מענטש זאל טראכטן, די וועלט, וואס האט מיר די וועלט שלעכטס געטון? וואס האט מיר יענער, יענער האט מיך געטון א טובה אמאל, לאמיך פאר יענעם טון די מצוה. די זכות זאל זיין טאקע פאר יענעם, ס'זאל זיין א גרויסע זכות. לאמיר לערנען יעצט רמב ם. רמב ם הלכות תפילה, פרק ז'. זייער אינטערעסאנט, שבועות טאקע האב איך געלערנט, איינער זאגט מיר ער לערנט רמב ם יומי, און זיי האלטן פונקט דא יעצט אויכעט. רמב ם הלכות תפילה פרק ז', כשחוגר חגורו, ווען מ'טוט זיך אן די גארטל, מברך זאל מען בענטשן, אוזר ישראל בגבורה. כשנועל, נעליו, ווען ער טוט זיך אן די שיך, מברך זאל זאגן, שעשית לי כל צרכי. כשמהלך לצאת לדרך, ווען ער גייט ארויס אויפן וועג, מברך זאגן המכין מצעדי גבר, ער געבט די מעגליכקייט צו גיין. און מברך אדם בכל יום, יעדן אינדערפרי זאל יעדער איד זאגן די ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני גוי, ווייל די גוים זענען נישט מחיוב קיין מצוות, אבער ווען דו זעסט היינט וויאזוי די גוים פירן זיך אויף, וויאזוי זיי האבן פיינט און וויאזוי זיי האבן רשעות און אלע זאכן, קען מען מאכן אן עקסטערע מיט א עקסטערע כוונה, שלא עשני גוי. און נאכדעם, און נאכדעם זאגט מען די ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני אשה, ווייל פרויען זענען פטור פון מצות עשה זמן גרמא, און במילא, אונז וואלט מען געווען, אונז וואלט מען נישט געטון די אלע מצוות, זאגט מען שכוח פארן אייבערשטן אונז האבן די זכי' צו קענען טון נאך מצוות, זאגט מען שלא עשני אשה. און איך ווייס נישט וואו ס'שטייט, דא זעה איך נישט אז ס'זאל שטיין, קען זיין שפעטער גייט עס שטיין, אז א פרוי זאגט שעשני כרצונו. so עס קען זיין א פרוי קען עס אנקוקן ווי כאילו ס'איז א שטיקל downgrade, okay, געטון אזוי ווי כרצונו, ס'איז די רצון פונעם אייבערשטן געווען, וואס קען איך טון? האב איך אמאל געהערט א מורא'דיגע שיינע טייטש אויף דעם, אז פונקט פארקערט, ס'איז אסאך א העכערע upgrade דאס. שעשה לי, שלא עשני אשה, שוין, דער אייבערשטער האט מיך געמאכט אזוי, איך בין נישט קיין פרוי, איך האב געטון אלע מצוות, וועל איך אנקומען צו די מדריגה ווי א פרוי איז. וואס איז וואס איז דער רצון פונעם אייבערשטן? שטייט דער רצון פונעם אייבערשטן איז להיטיב צו טון גוטס, להיטיב לבריות, צו טון גוטס פאר אנדערע מענטשן, צו זיין nurturing, צו מאכן מענטשן זאלן זיין גוט, זאלן געבן גוטס פאר מענטשן, דאס איז די רצון פונעם אייבערשטן, דאס איז די desire פונעם אייבערשטן. זאגט דער אייבערשטער, איך גיי דיך מאכן א human being וואס הייסט א פרוי. א פרוי, וואס טוט א פרוי? א פרוי ווען א baby ווערט געבוירן, זי זייגט דאס קינד, זי וויל נאר טון גוטס פאר דאס קינד. זיי האלטן, דאס איז איר nature, די nature פון א פרוי איז nurturing, אנגרייטן, קאכן, וואשן, טון זאכן פאר א צווייטן, צו קענען העלפן אנדערע מענטשן. שעשני כרצונו, ער האט מיך געמאכט אזוי ווי זיין רצון איז, האט ער מיך באשאפן מיט דעם מין זעלבע מידות טובות, אז זיין א געבער, צו זיין א אזאנס. הערליך דאס! כ'האב עס געהערט פון בשם וועלוול טאבאק'ס מאמע עליה השלום, זי איז געווען א גרויסע חכמת און א גרויס תלמיד חכמ'טע, און זי איז די מאמע פון אלע טאבאק'ס, יאסל טאבאק מיט אלי אלימלך, די גאנצע משפחה דארטן, זיי זענען טאקע ברוך השם וואוילע חשוב'ע קינדער תלמידי חכמים אלע איינס ביי איינס, און די מאמע איז געווען אזוי, זי איז געוואנען highest IQ אין דעמאלטס אין די schools אין אמעריקע, זי מיט איר שוועסטער מיין איך, האט זי געזאגט די ווארט, ס'איז א מורא'דיגע ווארט, אומר דבר בשם אומרו, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א שטארקע חיזוק דאס צו וויסן דאס, אז ס'איז נישט קיין יוצא געווען, ס'איז א נייע dynamic דאס, ס'איז א, די פרוי איז באשאפן געווארן ממש כצלם אלקים ממש, דער אייבערשטער איז א רצון צו טון להיטיב לבריות, דאס איז וואס א פרוי איז, א פרוי איז געמאכט געווארן אזוי, זי איז איר nature. ס'איז איר nature, זי איז lucky די אייבערשטער האט באשאפן אויף אזא אופן. שטעל דיך פאר א פרוי וואלט נישט געוואלט טון גוטס פאר אנדערע, וואלט זי געוואלט אפילו nurse ן אמאל פאר, זי וואלט געוואלט אמאל טון עפעס פאר א, אזוי ווי אונז מענער, selfish מענטשן, ווייסט. א פרוי איז איינער וואס האט זיך, געבט זיך אוועק ממש דאס לעבן פאר די קינדער. דאס קומט אלעס ווייל מ'האט די מידות פונעם אייבערשטן. שוין, זאגט דער הייליגער ווייטער אזוי. טאמער, און אויך זאל מען מאכן צופרי ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני עבד, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אמאל, ס'איז זייער שווער, מ'קען נישט זיין קנעכט פון צוויי הארן, טאמער איז מען א קנעכט ביי א מענטש, איך וויל ענדערש אז איך בין שוין א קנעכט, לאמיך זיין א קנעכט פון ווי, אנא ה' כי אני עבדך, זאל זיין הנה אני עבדך בן אמתך, פון דיין, פון דיין, פון דיין קנעכט. זאגט דער רמב ם, הלכות תפילה פרק ז', ווי האלט מען אונז? בית. שמונה עשר ברכות, די אכצן ברכות אלו, אין להם סדר, ס'האט נישט קיין סדר. יא, דער רמב ם איז געווען א ספרדי. דער רמב ם איז נישט געווען קיין היימישע אונגערישע. סאו די אכצן ברכות האט נישט קיין סדר זאגט ער. אלא מברך כל אחת מהן, אויף יעדע זאך בענטשט מען, על דבר שהברכה בשבילו בשעתו. בשעת ווען די ברכה קומט אונטער, דעמאלטס זאל מען מאכן די ברכה כיצד, הרי שחגר חגורו והוא על מטתו, מברך עוזר ישראל בגבורה. ער האט ער האט זיך יעצט אנגעגארטלט און נאך אויפן בעט, זאל זאגן עוז בגבורה. שמע קול התרנגול אינמיטן הערן אה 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 אה! מברך הנותן לשכל ובינה. כל ברכה מהן, שלא נתחייבה, אינו מברך עוז, זאל מען נישט מאכן ברכה, אונז האלט מען נישט אזוי, אונז האבן שוין א פערטיגע סדר היום, פונקטליך, אונז האבן שוין א אנדערע נוסח אין אשכנז זאגט מען אביסל אנדערש. סעיף ג', כיצד? לן בחסיסו, אויב איינער איז געשלאפן א גאנצע נאכט אין זיינע קליידער, יא, מאכט זיך אמאל, נאך נאך א לאנגע א שווערע לאנגע ליל שישי, יא, אינו מברך כשאומר מלבוש ערומים, טוט זיך אן יעצט אן די קליידער, זאל נישט זאגן מלבוש ערומים, ער האט דאך אנגעהאט די זעלבע קליידער. הלך יחף, אויב ער וועט גיין אינגאנצן טאג בארפוס, און ער גייט נישט אונטער קיין שיך, אינו מברך שעשיתי לכל צרכי, ווען טאקע איז אזא זאך? תשעה באב. תשעה באב זאגט מען שעשיתי לכל צרכי? מ'זאגט נישט ביז נאכמיטאג ווען מ'טוט זיך אן ביינאכט ווען מ'טוט זיך אן די שיך. ביום הכפורים ותשעה באב, אדער ווי אה ער רעכנט עס אויס, שאין שם רחיצה. פארוואס? מ'טוט זיך אן. pajamas? ניין. ניין, מ'מיינט מ'מיינט זאגן special קליידער וואס מ'גייט ארויס מיט. מ'גייט זיך שלאפן מיט א suit, דעמאלטס דארפסטו נישט מאכן קיין ברכה. און טאמער גייסטו ארויס אינמיטן טאג מיט א pajamas. אויב מען שלאפט לויט לויט די רמב ם. According to די רמב ם. ספרדים. אנשיינענד מחיצה איינער מברך נטילת ידיים, אט האבן יום כיפור און תשעה באב טאקע אינדערפרי וואשט מען זיך נישט די הענט מאכט מען נישט קיין נטילת ידיים. וועגן דעם טאקע אפשר צו קענען מאכן די ברכה. ולא המעביר חבל השינה, אם לא נכנס לבית הכסא, אינו מברך אשר יצר את האדם. דאס טאקע טוט מען נאך עד היום הזה. ניין? ס'דא וואס מאכן יא צופרי די אשר יצר, ניין? מ'גייט קודם. וכן שאר ברכות אלו, דער רמב ם האט געהאלטן אז מ'דארף מאכן יעדע ברכה פאר דעם וואס מ'האט. נו, מ'גייט מען, יא. סתם אזוי, וואס נישט. מאי ברכות? וואש זיך אפ די הענט. נעגל וואסער. מאכט יא, די סידור שטייט ווי ברכת השחר מאכט מען טיש דיין שיעור צו מקיים נשמה. ניין ניין יא נאר יא נאר טאמער גייסט וואשן פאר ברויט. איינמאל אינדערפרי די נעגל יא אבער די קענסט גלייך מ'האלט זיך אינמיטן אנטון. שוין יעצט מיר גיימער אריינגיין אין מוסר ספר חסידים סימן נ ט. אפילו מען שלאפט נישט דארף מען זיך אויך וואשן די הענט. אין לנו ניחוש לסימן, ספר חסידים סימן נ ט, צו מ'רעדט וועגן ניחוש, א ניחוש, מ'טאר נישט נוצן מיט א מיט אזעלכע סימנים, מאכן סימן, אויב דאס דעמאלטס יענץ, אזעלכע סימנים. זאגט ער אין לנו ניחוש לסימן, אלא במה שאמרו חכמים כענין שאמרו. ס'דא די חכמים האבן יא געזאגט certain סימנים מ'זאל יא טון, למשל ווען מאכט מען סימנים? ראש השנה ביינאכט. ראש השנה יאכלו זאל מען עסן ראש של איל, קאפ פון א ווידער על שם נהיה לראש ולא לזנב, יא. און מיני מתיקה, מען זאל עסן זיסע זאכן, על שם שנה טובה ומתוקה. וכן ירבה תרנגולו. ס'נישט קיין סימן, ס'איז א סגולה. יא. ער רופט עס פאר א סימן אז די אייבערשטער זאל מאכן דאס. און מיני מתיקה על שם שנה מתיקה, וכן ירבה תרנגולא, דאס רעדט מען ווען, אה, ווען איינער מאכט א נייע ביזנעס, ער וויל וויסן אויב די געשעפט וועט גוט זיין, זאל ער אויפהאדעווען א האן אין שטוב, אויב די האן ווערט פעט זאל ער וויסן אז די געשעפט גייט גוט זיין, אויב די האן ווערט מאגערער און מאגערער, טויג נישט די געשעפט, ער קען גלייך גיין chapter eleven. וכן, און אזוי זאגט דאך דארט אין די גמרא אז נאך אזא סארט סימן אויב איינער וויל וויסן אויב ער וועט אויסלעבן די גאנצע יאר, ידליק נר בבית, יא, און די עשרת ימי תשובה זאל ער אנצינדן א לעכט, דלא נשב זיקא, אין א שטוב וואס דארט בלאזט נישט קיין ווינט, און אויב די לעכט וועט גוט אויסברענען ביז צום ענד און די אויל וועט זיך ציען צום פייער, איז א סימן אז ער וועט אויסלעבן דאס יאר. יא יא, מ'קוקט די לבנה, מ'זעט די shadow, יעדער האט דעם, פון דארטן דארף, זאגט ער מ'דארף אבער watch ן, מ'זאל עס נישט נעמען ווייטער, ווייל נאכדעם געשען scary זאכן, אוי האסט איבערגעטרעטן, האסט ועושין בני אדם שיש להם לעשות מצוה, כגון, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן טון א מצוה, כגון להתחיל ללמד לתינוקות, דארף אנהויבן לערנען מיט די קליינע קינדער, או להתחיל במצוה אחת, דארף אנהויבן צו טון א אנדערע מצוה, ואמרו נמתין עד ראש חודש, און זאגן איך וויל איך מוז lose ן weight, but כ'ווארט ביז ראש חודש, איך בין סייווי אזוי, די diet הייבט זיך אן נאך שבת, diet הייבט זיך אן נאך ביז מ'גייט ביז ראש חודש, און דעמאלטס וועט מען אנלערנען ס'איז א גוטע סימן, אף על פי שאין זה ניחוש, אפילו ס'הייסט נישט עכט א ניחוש, אין זו דרך טובה. נאר וואס דען, טו עס יעצט! טו עס יעצט! ס'איז א מורא'דיגע זאך, איך גיי מיך עס אויסלערנען יעצט, finish, finish, כ'גיי נישט אויסטרינקען די coffee. כי מי יודע, ווער ווייסט אם יחיה אם ימות בתוך החודש, א מענטש ווייסט ווען גייט זיין א יארצייט? מענטש האט נישט קיין אהנונג ווען גייט זיין די, when it's gonna happen, אפשר גייט עס נאך שטארבן פאר ראש חודש, און דו האסט געזאגט אז ניין איך גיי נאר ווארטן צו טון די מצוה דעמאלטס, so ווען ס'דא א מצוה אל תחמיצנה, ווי שטייט נמצא מת ולא קיים מצוה, האט אויסגעקומען שטארבן און ער האט נישט מקיים געווען די מצוה, כללו של דבר לערן איך אויס די כלל פון זאך, מיד כשתבוא המצוה לידך עשה אותה, אז ס'קומט דיך אונטער א מצוה, do it now, ואל תדחה אותה, שטופ עס נישט אפ פאר א אנדערע צייט. וכן דרשו חכמים, ושמרתם את המצות, שטייט דארט אין פסוק ושמרתם את המצות, מ'זאל היטן די מצות עס זאל נישט זויער ווערן, קוקסט אריין אין די תורה איז נישט געדרוקט די המצות פונקט די פונקטליכע פינטעלעך, נאר אל תקרא המצות אלא המצוות, מען קען עס ליינען המצוות אויך, מען זאל נישט, מען זאל נישט, אם באת מצוה לידך, קומט אונטער א מצוה אין דיין האנט, אל תניחנה, זאלסט נישט לאזן זויער ווערן און להחמיץ. לאז עס נישט איבער ווערן דארטן vinegar, לאז עס נישט, אלא עשה אותה מיד, טו עס גלייך, ואם חשב לעשות מצוה, אויב א מענטש האט יא געטראכט צו טון א מצוה, זאגט רב אשי אין די גמרא, ונאנס ולא עשה, און ער האט געהאט אן אונס, און ער האט עס נישט געקענט טון, זאל זיך נישט דערשרעקן, נאר וואס דען, מעלה עליו הכתוב, די פסוק רעכנט עס אויס, כאילו עשאה, אזוי ווי האסט עס ווען געטון, שנאמר, וואס שטייט, ולחושבי שמו, וליראי השם, ולחושבי שמו, די וואס טראכטן נאר פון זיין נאמען, מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא, מצרפה למעשה, אפילו ער האט נאר געטראכט פון דעם, גייט דער אייבערשטער אים רעכענען אז ס'זאל זיין אזוי ווי א מעשה. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.